ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sininga lasa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto 3 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Setyembre 3, tuig 2024. Sa gihapon, iniimo alagad mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, Mayor Jerry Treñas nagpanindugan nga dapat i-amen kuruanay sa Congress ang local government code antes pa man ipatuman ining retroactive sa salary standardization law. Sa dugang pa nga mga balita, Department of Education Regional Office 6 nakarecord sang 1,218 ka mga eskwelahan nga nag-suspend sang ilang sininga klase kagapon nga adlaw bangod sa malaing nga tiyempo. Sa dugang pa nga mga balita, Regional Director sa LTFRB Regional Office 6 nga si RD Richard Osmeña nagpabutsyag nga kasubong na ipit ini sa tunga sa ginahinyo sa mga drivers kag operators sa pagbalik sa 5 katuig nga prangkisa kag pagpamatok sa compulsory consolidation. Samtang PRO6 preparado na ang security measures para sa bare months. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries sa 1-2 ukon sa aton sining swerte sa malay promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sa aton siniyang padayon nga pagdala sa inyo sa kasyasiyahan ang aton sinikaron nga Grand Draw. Nagahilapit na gid lamang Grand Draw naton Setyembre 14 na sa aton sinima kabombo. Tuman pagid kadalag ko sini nga mga papremyo ang nagahulat sa aton sini nga mga winner. First prize naton 30,000 pesos, second prize 15,000 pesos, kag third prize 10,000 pesos. May tatlo nga magadaog sang tatlo ka consolation prize sa winner nga magabaton sang 5,000 pesos sa cash. Iniya sa 24 KCT sa nationwide. Sa aton sini nga mga kabombo, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries. Tandaan nyo gid, sa paghulog sa inyo sini nga mga entries, magpili lamang sa 7 ka numero. 7 ka numero, humalin 1 tubtob 7. No? Pili lang kamo dira. Why kita iya sang week number 8? Wala man kita sang late entry. So para hindi ma-disqualify ang inyo sini nga mga entries, pili lang lamang kamo sa 7 iya ka mga numero, humalin 1 tubtob 7. No? Amo nang ibutang sa inyo sini iya nga week number. Sa mga kabombo naton maghulog sa mga designated drop-box center sa malibot sa probinsya sa Iloilo. May mga drop-boxes kita dira. Kagapag labot siniya sa Setyembre 13, kolektahon ina sa Bombo Patrol. So dako pa yung tsansa ninyo, damo pang tiyempo ninyo nga maghimo sang entries, damo agid, no? Kaga damo man sining ihulog mo, para dako man sining imo nga tsansa magdaog. Sa mga taga-syudad sa Iloilo, sa tanan sining R. Florete Pawn Shop and Jewelry, no? Nga mga branch diri iya sa Balug nga syudad, ang mayara man sang drop boxes. Now, kag pwede man direkta mismo diri iya sa broadcast center, broadcast area sa Bombo Radio Iloilo sa dalan mapa, syudad sa Iloilo, dira sa may ground floor, pwede kamo dira makahulog. Ara man dira si Bomboro Jane Los Bañez Gallarde, aton sini nga promo in charge. Kung may mga dugang kamo siniya nga mga palamangkutanon, pwede man kamo dira makapamangkot sa iya. O umpisahin na ninyo ang pagpaarak hulog, pagpaarak sang himo sang mga entries. Damuan nyo gid ang inyong sinima entries. Kung makahimo kamudra 1, 2, 3, 4, 5 tob-tob na pulo kasako, why gid sang question mas mayo gani.
Kay kung damo imo sini nga entry siya, mo man ang nagapadako sa imo sini nga tsansa nga magdaog. Kani ano pang ginaulat sa mga kabombuta, maghimo na kamo sang inyo sini nga mga entries. Kita sa Grand Ross, Setiembre 14, tuwing 2024. 7 million pesos nationwide ang kabugusan siniya nga premyo ang ipaulan. Subong iyang tingululan nga tiyempo sa swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Ang detalye sa mga nagapaunang dalakuan nga mga balita lokal, balikan ta sa paray nga pagpalayag sa Bombo Anay sa Uto pagkatapos ang Bombo Network News. Ari mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon na Martes, ikatlo sa buwan ng Setyembre, taong 2024. Mga kabombo ka Star Nation, sa atin pong Christmas Countdown, 113 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, ang bilang ng mga namatay sa hagupit ng Bagyong Enteng sa Pilipinas sumampa na sa 13 ayon sa Office of Civil Defense. Pangulong Marcos naman tiniyak na nakahanda mga kakailanganin na tulong para sa mga biktima ng naturang bagyo. Ang supply naman ng relief goods para sa mga pamilyang sinalanta ng Bagyong Enteng sapat daw ayon sa Department of Social Welfare and Development. Mahigit 800 katao na natili na mag-stranded sa mga pantalan sa Luzon at Visayas. Ngayon pong araw ng Martes ayon sa Philippine Coast Guard. 2 dams naman sa lalawigan ng Bulacan nagpakawala ng tubig matapos na umabot na sa spilling level bunsod yan ng mga pag-ulan dulot ng bagyo. Doon naman sa May Lamesa Dam, binabantayan na rin ang posibleng muling pag-apaw nito. Mga Chinese Maritime Militia vessel nilisan naman ang Panatag Shoal habang pagawing West Philippine Sea. Ito hong Bagyong Enteng. Sa international news, tutukan mamaya si US Vice President Kamala Harris at dating Pangulong ng Amerika na si Donald Trump, mas pinaigting pa ang pangangampanya. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Sumampa na sa 13 katao ang napaulat na nasawi dahil sa hagupit ng Bagyong Enteng. Ayon kay Office of Civil Defense spokesperson Edgar Posadas, kasalukuyang bineberipika pa ang mga napaulat na nasawi kung saan 8 rito ay mula sa lalawigan ng Rizal, particular na sa Antipolo City, kasunod ng mga insidente ng landslide at baha. 3 sa Bicol Region at 2 sa probinsya ng Cebu na nabagsakan ng pader. Samantala nakapagtala rin ng Office of Civil Defense ng 10 katao na nasugatan sa Cebu dahil sa epekto ng bagyo. Samantala base naman sa datos mula sa National Disaster Risk Reduction Management Council, umabot na sa kabuang 147,024 na individual o katumbas ng 37,867 na pamilya
mula sa mahigit 300 o 300 barangay sa Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas at National Capital Region ang apektado. Nasa 157 lugar ang naitala rin ng ahensya na binaha. 4 ang naitalang insidente ng landslide dahil sa mga pagulan at 3 ang gumuhong mga istruktura. Mayroon ding kabuuan ng 54 o 54 ng mga kalsada at mga tulay ang nanatiling hindi na madaanan. Nasa 11 syudad at bayan naman sa Central Luzon, Calabarzon at Bicol Region ang nawalan ng supply ng kuryente. Sa advisory mula naman sa Meralco ngayong araw ng Martes, humingi ng pangunawa ang kumpanya dahil nasa 2,000 mga customer pa ang nanatiling lubog sa tubig baha. Tiniyak naman nito na kanilang ibabalik ang supply ng kuryente sa lahat ng mga apektadong customer sa lalong madaling panahon. Samantala, inaasahan naman na umaga ho ng Miyerkules lalabas na po ng Philippine Area of Responsibility itong bagyong Enteng. Pero batay po sa kasalukuyan datos ng Bombo Weather Center, mga kabobo, nakatas pa rin po ang signal number 2 sa mga probinsya po ng Ilocos Norte at ilang bahagi sa Northern Luzon ng Ilocos Sur. Habang signal number 1 naman na nakataas doon po sa mga probinsya po ng La Union, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, ilang bahagi po ng Cagayan at ilang bahagi po na umalihit na bahagi ng Benguet. Taglay pa rin mga kabambon itong bagyong Enteng ang lakas ng hangin na aabot sa 85 km per hour at pagbugso na hanggang sa 105 km per hour habang ito ho'y papalabas na sa teritoryo ng Pilipinas. Samantala, kaugnay pa rin po niyan, tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakahanda ang mga kakailanganing tulong ng mga biktima ng bagyong Enteng. Ayon kay Pangulong Marcos, naka-preposition ng mga ibibigay na tulong at hinihintay na lamang na bahagyang gumandang panahon para humaihatid ang tulong sa mga naapektuhan ng naturang kalamidad. Pero kahit hindi makisama ang panahonan niya, tiniyak po ng Pangulo na may nakalatag naman na mga pamamaraan para maikasa yung pong pamamahagi ng suporta sa mga biktima ng masamang panahon. Maalala na sa mga nakaraang pahayag ng Chief Executive, sinisiguro nitong naririyan lagi at lagi hong nakahanda ang tulong bago pa man dumating ang mga kalamidad. Ito'y upang maiwasan daw ang pagkakaantala ng pagtugon at iyaong mabilis na maipabot ang mga pangangailangan sa mga apektadong komunidad. Karaniwang kabilang po sa mga pre-positioning efforts ng gobyerno bukod po sa relief goods ay iyaong mga gamot at iba pang mga kagamitan na ibibigay bilang tulong. Samantala, mayroon naman daw sapat na supply ng mga relief goods para sa mga pamilyang sinalanta ng bagyong Enteng, ayon yan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Batay sa ahensya, mahigit 1.74 milyong pamilya o family food packs ang nakaimbak sa kanilang hubs sa may Pasay City at Cebu City, gayon din sa kanilang field offices. Maliban nga rito, nakahanda ding ipamahagi ang nasa 1.29 billion pesos na halaga naman ng pagkain at non-food items para sa mga sinalantang lugar. Nahatiran na rin ng relief goods ang mga apektadong residente. Doon po yan sa may Camarines Sur, Albay, Northern Samar, habang nakahanda na rin na ipamahagi ang kahon-kahon na family food pack sa mga residente naman sa mga lugar na sinalanta dito sa Metro Manila. Samantala, nanatili pa ring stranded ang nasa 101 katao sa mga pantalan sa Luzon at Visayas ngayon pong Martes dahil yan sa patuloy na masamang lagay ng panahon, dulot pa rin ng bagyong Enteng. Sa datos naman mula po sa Philippine Coast Guard, kaninang alas 4 ng umaga o madaling araw, kabilang sa mga stranded ay mga pasahero, mga driver at mga cargo helpers sa mga pantalan ng probinsya ng Pangasinan at sa rehiyon ng Calabarzon, Bicol at maging sa Western Visayas, habang 23 o 23 na mga barko at 34 na mga motorbangka ang nagkansela ng biyahe sa karagatan at nakisilong pansamantala sa naturang mga pantalan. Una nang iniulat ng Philippine Coast Guard na nasa 3,383 katao ang na-stranded sa mga pantalan sa Calabarzon, Bicol Region, Eastern Visayas at maging sa Western Visayas sa kasagsagan ng malakas na alon, dalapuyan ng pabugso-bugsong hangin at mga pagulan dulot pa rin ng bagyong Enteng. Samantala, inilikas ng mga personnel ng Philippine Coast Guard ang aabot sa 3,773 residente sa lalawigan ng Rizal. Kasunod po yan ng malawakang pagbaha dulot ng hagupit ng bagyong Enteng. Ang mga inilikas na residente ay mula yan sa mga bayan ng Pililya, Morong at Cainta sa Rizal. Abot bewang ang naging pagtaas nga ng baha kahapon sa may nasinuong po yan ng mga Coast Guard personnel para maisakay sa rescue boat ang mga sinalantang residente.
Patuloy naman ang koordinasyon ng Coast Guard Station sa Rizal sa mga lokal na pamahalaan para matiyak ang kaligtasan ng publiko sa gitna na rin ng masungit na panahon. Aktibo ding nakikipagtulungan ng Philippine Coast Guard Rizal at ang substations nito para sa isinasagawang mga search and rescue operations. Kabilang na nga sa may Antipolo City kung saan napaulat na nasawi dahil sa mga insidente ng landslide at baha na nasa 8 katao na. Sa iba pang mga balita, kaugnay pa rin po sa naging pananalasa ng Bagyong Enteng, binabantayan din ng Department of Agriculture ang mahigit sa 2 milyong ektarya ng mga sakahan sa Pilipinas na maaari pong mapinsala o maapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Enteng. Batay kasi sa datos o report ng ahensya, mayroon pong kabuuan na 1,663,371 na mga ektarya ng mga sakahan na ito ho'y mga natamnan ng palay sa buong bansa. Ang kasalukuyan pa rin pong lumalaki habang 13% lamang nito ay nasa maturity stage. Mayroon ding kabuuan na 513,818 hektarya o mahigit sa kalahating milyong ektarya ng mga sakahan ang natamnan ng mga mais, kung saan 51% naman po dito ay pawang mga reproductive stage pa lamang at 29% o 29% ang nasa maturity stage. Sa kasalukuyan, nagsasagawa na ng monitoring and evaluation ang mga personnel ng Department of Agriculture ukol ho sa naging epekto ng Bagyong Enteng. Ang mga makukuhang datos sa ground level ukol ho sa aktual na epekto ho ng bagyo ay agad namang ipapadala sa higher office ng Department of Agriculture para makabuo ng akmang tugon ang naturang ahensya. Una nang inabisuhan ng Department of Agriculture yung mga magsasaka na kung maari ay agahan ang pag-aani sa kanilang mga sakahan o mga palaisdaan bago pa man ang pananalasa ng naturang bagyo. Tiniyak naman ng ahensya na nakahanda yung mga hakbang o mga tulong at mga itutugon para huyan sa pagbangon ng mga magsasakang apektado, katulad po yan ng mga nakapreposisyon na iba't ibang mga binhi, katulad po ng binhi ng mais, binhi ng palay at mga high-value commercial crops. Maliban to, nakahanda rin ang mga loan program ng ahensya at kasama na yung Quick Response Fund. Maalala mga kabombo ka Star Nation na sa naging pananalasa po ng nagdaang bagyong Karina nito hong nakalipas na buwan ng Hulyo ay iniulat ng Department of Agriculture yung pinsalang iniwan po ng bagyo sa sektor ng pagsasaka. Ito ho'y aabot po noon sa 3.4 billion pesos. Samantala, nagpasalamat naman si Vice President Sara Duterte sa mga nagpaabot ng donasyon at idinaan sa Office of the Vice President. Maliban sa nakakataba umano ng puso, isa rin itong patunay ng dedikasyon sa kanilang mga adhikain. Subalit sa pinsalang dala ng Bagyong Enteng, hinihikayat nila ang may nais na i-donate na ibigay na lamang sa mga kapwa natin na kasalukuyang naapektuhan ng pag-ulan at pagbaha. Malaking bagay ang anumang tulong upang maibsan umano ang kanilang pinagdadaanan at muling makabangon. Kasabay nga po nito sa kabila ng pagtaas ng presyo ng mga pagkain at iba pang pangunahing bilihin, nais rin umano nilang ipabatid na higit na mahalaga ang unahin ang mga sariling pangangailangan at ang kapakanan ng inyong pamilya. Ang patuloy anyang suporta at tiwala para sa mga programa ng Office of the Vice President ay labis na pinahahalagahan. Kasunod nito, sinabi din ng pangalawang Pangulo na pinahahalagahan niya ang patuloy na suporta at tiwala ng publiko sa mga programa ng Office of the Vice President. Mananatili din anyang tapat ang kanyang tanggapan sa paglilingkod at pagtugon sa mga isyu na kinakaharap ngayon ng ating bansa. Oras natin 13 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, kaugnay pa rin po mga kabombo sa malawakang epekto ng Bagyong Enteng, binabaha pa rin ang ilang lugar dito ho sa National Capital Region o dito po sa Metro Manila kahit hindi gaano nakaranas na ng malalakas na ulan ngayong pong araw na ito. Una po rito, malaking bahagi po ng National Capital Region kahapon ang nakaranas na matinding mga pagulan at mga pagbaha dahil yan sa Bagyong Enteng na pinalakas pa nitong hanging habagat. Narito po mga kabombo ang datos ng Metropolitan Manila Development Authority ukol pa rin sa ilang mga may baha pa rin, o yung mga binabaha pa rin lugar, ngunit passable na para ho sa mga motorista o para ho sa mga biyahero. Ang C3 dyan sa may Navotas City, sa UN Avenue TAF sa northbound sa Manila, E. Rodriguez, sa Araneta southbound sa Quezon City. Aurora Araneta southbound sa Quezon City, TAF Corner Pedro Hill, Manila,
sa EDSA Bagong Baryo northbound sa Caloocan, Quirino at Pedro Hill dyan sa lungsod ho ng Maynila. Inaasahang sa loob ho ng maghapon ay huhupa na rin ng mga ito kung wala ng panibagong mga malalakas na buhos o pagbuhos ng mga pagulan. Samantala, kumuha naman tayo ng karagdagan pang report. Istrikto daw ng monitoring at inspeksyon ng mga ahensya sa lahat ng mga sasakyang pandagat at paliparan. Payo yan ng senador sa gitna na rin ng pananalasan ng bagyo. Kaugnayan, kumuha pa tayo ng pag-uulat mula kay Bombo JC Galvez. Pinulong at binalaan ni Senate Public Services Chairman Senator Raffy Tulfo ang ilang mga ahensya ng gobyerno na magkaroon ng strict monitoring and inspection sa lahat ng masasakyang pandagat at paliparan. Ang pulong na ikinasa ni Tulfo ay dahil sa patuloy na pananalasa ng bagyong Enteng sa bansa. Pinaalalahanan ng senador ang Philippine Coast Guard na walang papayagang pumalaot na sasakyang pandagat dahil sa masamang panahon. At doon naman anya sa mapapayagan dahil hindi naman apektado ng bagyong Enteng ang ruta na dadaanan. Kailangan tiyakin na seaworthy, hindi overload at sapat ang bilang ng life vest sa dami ng sakay na pasahero at crew. Magugunitang sa mga nakaraan anya ay marami nang napabalitang trahedya sa dagat, bunsod ng masamang panahon na nakapaglayag pa rin ang isang seacraft at lumubog dahil sa overloading at maraming namatay, bunsod ng kakulangan na rin ng life vest. Nadismaya naman si Tulfo sa Manila International Airport Authority dahil marami umunong mga batya at tray ang nagkalat sa mga terminal ng NAIA ngayon para saluhin ang mga tumutulong tubig ulan mula sa mga butas na bubong. Gayunpaman, agad namang ininspeksyon ni MIA spokesperson Attorney Chris Bendijo at personal na umikot sa mga terminal sa NAIA at silipin ng mga tumutulong bubong. Nangako naman daw ito na gagawa ng paraan ang problema para hindi na maulit muli. Samantala, pinakakansela naman ni Tulfo kay CAAP Deputy Director General Attorney Danhun Lucas ang lahat ng mga flights na maliliit ng eroplano sa General Aviation, partikular na mga private-owned o yung mga pinapaupahan. Sa kabilang banda, ikinalugod naman ni Tulfo ang balitang iniabot sa kanya ni Philippine Ports Authority spokesperson Eunice Samonte na bagamat mahigit 4,000 pasahero ang stranded sa mga pier, may naihanda na silang sapat na libreng mga snacks, inumin at maayos na accommodation para sa mga nasabing pasahero nila. Ako po ay nakipag-Zoom meeting sa Philippine Coast Guard, nakipag-meeting din ako sa airport authorities at nagbigay po ako ng babala sa mga taga-Philippine Coast Guard. Sabi ko, they should make sure na magiging stricto po ang kanilang pagmomonitor ng lahat ng mga barko na papalaot. Binalaan ko rin po yung CAAP. Bantay ka CAAP. Sabi ko, kanselado lahat ng mga malilit na aeroplano, especially yung mga private planes, yung mga pinaparentang private planes. Kasi nga po, ilang beses na ako nakabalita na tulad nito, masamang panahon, may matitigas ang ulo ng mga private planes, maliliit na aeroplano, especially yung mga propeller, yung mga 6 or 7 passengers sa mga probinsya, pinapayagan lumipad from point A to point B dahil malapit lang, 30 minutes lang daw pinapayagan at nagkaka-crash. Ilan na nag-crash yan? Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pa, malalaking balita nilisan po ng mga Chinese Maritime Militia vessel ito hong Panatag Shoal sa may West Philippine Sea habang tinatahak ng bagyong Enteng, yung pong direksyon patungo dyan sa may West Philippine Sea. Ayon kay United States Maritime Security Expert at West Philippine Sea Monitor Ray Powell, 6 na Kiong-Sansha U Chinese Maritime Militia vessel mula dyan sa may bahagi ng Panatag Shoal ang pabalik na ng Hainan Island doon sa may bansang China. Bagamat pinanatili naman ang presensya nitong 111 meters na China Coast Guard number 3305 doon ho sa naturang shoal o naturang lugar. Anya, maaari pong kaya o mas kaya na malalaking mga barko ng China Coast Guard ang hagupit ng bagyong Enteng kaysa dito ho sa mga bangka o barko nitong mga Chinese Maritime Militia. Nito pong araw ng Lunes, mga kabombo Nation, ng ikalawa hong China Coast Guard vessel na may hull o body number na 3106 ay namataan din sa Panatag Shoal. Subalit pinatay ho nito yung automatic identification system at kasalukuyang nasa dark position
kaya hindi nito makumpirma ang eksaktong lokasyon ng Chinese vessel ngayon pong araw ng Martes. Subalit posiblean niya na nananatili pa rin ang naturang China Coast Guard vessel doon po sa naturang lugar. Samantala sa iba pang mga balita, inactivate na ng Armed Forces of the Philippines o ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang kanilang Disaster Response Unit at pinakilos ang kanilang mga tauhan at mga asset para yan rumesponde sa sinalanta nitong Bagyong Enteng. Kaugnay ho nito ay naka-high alert na at handang i-deploy ang nasa 11 na search, rescue at retrieval team. Binubuo ang mga grupong ito ng 6 na opisyal at 98 o 98 ng mga enlisted personnel na may kakayahan o may equipment na 19 na mga land assets at 7 mga sea assets para magbigay ng agarang tulong sa mga binahang lugar at magsagawa ng iba't ibang mga rescue operation. Sa isang pahayag naman, sinabi nitong si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, General Romeo Browner Jr., na fully committed ang hukbong sandatahang ng Pilipinas na ito'y sa pag-alalay sa disaster response effort at pagtiyak sa seguridad ng mga kababayan natin sa panahon ng sakuna. Sa ngayon ay maigting na nakipag-ugnayan din o nakipagtulungan ang mga units ng Armed Forces of the Philippines sa mga lokal na pamahalaan at iba pang mga ahensya ng gobyerno para matiyak ang mabilis at kaukulang mga pagresponde. Nagsagawa rin ng mga briefing at mga mustering exercises ang naturang mga team para mapaghandaan ang agarang deployment at estratehikong nakaposisyon ng mga assets nito para agarang marating yung mga critical area. Umaabot naman na sa 2,875 na pamilya mula sa lungsod ng Marikina ang nananatili pa rin sa mga evacuation center. Ito ay binubuo ng 12,457 na mga individual. Nananatili pa rin sa evacuation centers ang nasa 2,000 mahigit na pamilya o 12,000 na individual sa Marikina City. Ayon kay Mayor Marcelino Chodoro, ang naturang bilang ay ang natitira mula sa mga una nang nakauwi ngayong araw, kasunod na rin ng unti-unting pagbabalik sa normal ng level ng tubig doon sa may Marikina River. Tiniyak din ng alkalde na nabigyan ang mga ito ng sapat na tulong kasabay ng kanilang pananatili sa mga evacuation center. Anya, kapag naging maayos na ang panahon at sitwasyon sa kanilang kabahayan, babalik na muli ang mga residente at sisimulan na rin ang panibagong paglinis sa mga bahay at kalsada. Ang Marikina City rin ang labis nga na binaha nitong nakalipas na pananalasa ng bagyong Karina na pinalakas din ng hanging habagat. Inabot ng ilang linggo ang paglilinis noon ng mga residente at ng mga lokal na pamahalaan, kasunod na rin ang pagtambak ng mga basura at mga putik mula sa Marikina River. Samantala sa iba pang malalaking balita, nagpakawalan na rin po ng tubig ang Ipo Dam at ang Bustos Dam sa lalawigan ng Bulacan matapos na umabot na sa spilling level nitong araw ng Lunes dahil sa walang patid na mga pagulan dulot po ng Bagyong Enteng. Doon ho sa may Ipo Dam, binuksan ang Radial Gate number 1 at Gate B at nagpakawala ng tubig na 177.18 cubic meters per second matapos maabot ang spilling level na 101 meters. Habang sa may Bustos Dam naman ay nagpakawala ang tatlo sa gates nito ng tubig na 156 cubic meter per second at matapos maabot po yung spilling level na 17.33 meters. Bunsod po nito ipinag-utos ang paglikas na sa mga residente malapit sa ilog at mabababang lugar bago ho magpakawala ang tubig ang dalawang nabanggit na dam. Nag-abiso naman itong si Bulacan Governor Daniel Fernando sa mga Bulakenyo na maghandang lumikas para ho sa posibleng pagbaha at landslide, particular na doon po sa mga naninirahan sa mabababang lugar sa naturang probinsya. Sa ibang parte po ng probinsya, gaya po ng bayan ho ng Marilao, inilikas ng 80 pamilya at dinala doon sa mga temporary shelter matapos na malubog sa abot tuhod na pagbaha ang ilang po mga kabahayan roon. Sa Barangay San Jose sa may Patag, Santa Maria, umabot ng 5 hanggang sa 6 na talampakan ng tubig o tubig baha dahil sa dumausdos na tubig na nagmumula naman sa mga bundok na nagbunsod din ng paglikas ng ilang mga pamilya. Maliban po sa dalawang nabanggit na dam, binabantayan din po ng mga opisyal ng Quezon City yung posible naman daw na pag-apaw ng tubig muli dyan sa may La Mesa Dam. Ayon sa Hydrology Division ng Department of Science and Technology, sakali pong magtuloy-tuloy ang pag-ulan ngayon pong araw,
maaari na naman pong lumagpas sa spilling level ang naturang dam. Batay sa bulletin ng ahensya kaninang alas 9 ng umaga, nasa 79.92 meters na ang tubig sa naturang dam at kung aabot sa 81.15 meters ay otomatiko pong aapaw ito. Pinaalalahanan naman ng mga unang ahensya ang mga residente sa mga mabababang lugar, lalo na ang nasa tabi ho ng Tulyahan River sa may Quezon City. Kabilang ho rito ang Fairview, Forest Hill, Quirino Highway, Santa Quiteria at San Bartolome sa may Quezon City, North Expressway at La Huerta naman sa may Valenzuela City at Malabon o bahagi po ng Malabon na magbantay at lumikas na kung ito ho'y kinakailangan. Inaasahang sa banda ho ng hapon o pagsapit ho ng gabi ay bubuhos muli ang ulan dahil sa namataang makapal na ulap ngayon pong araw na ito. Samantala, ibinabala naman ng State Weather Bureau ang matataas na alon sa mga karagatang sakop ng Luzon. Kasabay po yan ang patuloy na pagragasan ng bagyong Inteng sa mga karagatan sa Hilagang Luzon. Batay sa report ng ahensya, maaaring umabot mula sa 3.7 hanggang sa 5 metro ang taas ng alon sa Eastern Seaboard ng Northern at Central Luzon. Sa may Southern Seaboard naman ng Southern Luzon, maaari ring umabot mula sa 3.7 hanggang sa 4.5 metro ang taas ng mga alon. Nananatili naman ang pag-iral ng gale warning sa mga naturang karagatan at bawal pa rin po ang pamamalaot lalo na sa mga maliliit na sasakyang pandagat. Bahagya namang mas maliliit na ang pag-alon na nararanasan sa may Northern Seaboard ng Northern Luzon at sa dakong Western Seaboard ng Central Luzon na tinatayang aabot mula sa 1.5 hanggang sa 3.5 na metro. 25 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita, mga kabombo, binatikos nitong si House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Representative Franz Castro, itong si Vice President Sara Duterte, sa tambak daw na problema na iniwan nito sa Department of Education na sasaluhin ng pumalit na kalihim itong si dating Senator at ngayon po'y Secretary Sani Angara. Inihayag nitong si Castro ang kanyang mariing pagpuna sa pagdinig ng House Committee on Appropriations dun sa panukalang 793.18 billion pesos na budget ng Department of Education at mga attached agency nito para ho sa 2025. Ang Vice Presidente ay nagbitiw bilang kalihim ng Department of Education nito pong Hulyo 19 ng kasalukuyang taon. Mabilis namang inilipat nitong si Castro ang kanyang tuon sa mga problemang minana nitong si Secretary Angara mula ho sa nakalipas na administrasyon. Ipinunto po ng kongresista na ang curriculum ay nagdudulot ng malaking pahirap sa mga guro sa high school na ngayon po ay may hawak daw na 7 hanggang 8 o 7 to 8 loads kada araw na ang bawat klase ay tumatagal ng 45 minutes bawat isa. Mungkahi po nitong si Congresswoman Castro ang agarang pagrepaso ng matatag curriculum na anyay minadaling ipinatupad kaya ho maraming naging problema doon ho sa naging implementasyon nito. Bukod dito, binigyan din ng kongresista ang mga seryosong problema na tinukoy sa ulat ng Commission on Audit. Tungkol po yan sa Department of Education Computerization Program. Ikinabahala rin ng mababatas ang pagkabigo na maibigay sa oras yung mga remittance ng mga empleyado ng ahensya na umaabot na sa mahigit sa 5 billion pesos. Kabilang po dito ang Bureau of Internal Revenue, Government Service Insurance System, maging ang Philippine Health Insurance Corporation at maging ang Pag-ibig Fund. Ayon po sa ulat ng Commission on Audit, mga kabombo, para po sa 2023, ang mga hindi na ibabayad na kontribusyon ay umaabot sa 1.3 billion pesos na utang doon po sa may Bureau of Internal Revenue. 3.1 billion pesos sa ilalim po ng Government Service Insurance System, 503 million pesos naman sa Philippine Health Insurance Corporation at 182 million pesos sa ilalim po ng Pag-ibig. Git din itong si Congresswoman Castro na ito ho ay malaking epekto sa mga teachers o mga guro at maging sa mga non-teaching personnel, lalo na yung pagkakaantala ng mga remittance sa Government Service Insurance System na maaari daw hong mauwi sa pagbabayad ng multa at mga surcharge sa kanilang mga account. Tiniyak naman nitong si Secretary Angara at iba pang mga opisyal ng Department of Education na ang binanggit ng Commission on Audit, lalo na yung mga hindi po nabayarang buwis, ay tinutugunan na ng kagawaran. Ito ho'y sa pamamagitan ng isinasagawang reconciliation process ng Department of Education.
Namin naman ang Department of Education Undersecretary for Finance Annalyn Sevilla na wala siyang kaalam-alam kung paano nagamit ang 112 million pesos na confidential fund noong nakalipas na taon sa pamumuno ni Vice President Sara Duterte. Sa pagdinig nga sa House Appropriations Committee para sa panukalang 793 billion pesos na pondo para sa 2025, sinabi ng opisyal na kahit na nagkaroon ng liquidation ang Vice President sa Confidential Fund ay hindi alam ni Sevilla kung saan ito nagastos. Iginiit din ng opisyal na ang confidential fund ay bahagi ng General Appropriations Act in 2023, kaya sinusunod nila ang joint circular para sa paglabas nito. Inamin niya na wala ng request ng paglabas ng confidential sa fund sa nakalipas na quarter dahil wala nang nag-request. Magugunita nga na naging Education Secretary si Vice President Sara Duterte mula July 2022 hanggang sa June taong kasalukuyan kung saan pinalitan siya ni Senator Sani Angara. Samantala, dumistansya naman ang Department of Education sa kontrobersyal na aklat nitong si dating Education Secretary at Vice President Sara Duterte na tinawag na isang kaibigan. Ayon naman kay Department of Education Undersecretary Gina Gunong, nakita na lamang ng mga Department of Education personnel ang naturang aklat noon pong mismong araw ng launching nito. Kwento nitong si Yusek Gunong na imbitahan si Vice President Sara bilang isa sa mga reading ambassador para magbasa ng kwento para huyan sa mga bata o sa mga mag-aaral. Ang bawat ambassador anya ay meron pong karapatan na piliin ang anumang aklat na kanilang nais basahin para sa mga bata, basta't ang mga ito ay akma sa kanilang edad. Dito, ayon po sa opisyal ng Department of Education, ay binasa ng dating kalihim ang kanyang mismong kwento o yung kanyang mismong aklat. Ayon pa kay Gunong, dahil wala pong kinalaman ang Department of Education sa naturang aklat, hindi ito dumaan sa tinatawag nitong quality assurance o nakakuha ng accreditation man lang mula po sa Department of Education. Ayon naman kay Secretary Sani Angara ng Department of Education, wala ring official record na nagsasabi kung binayaran ang mga illustrator ng naturang aklat. Ang isang kaibigan mga kawambo na aklat nitong si Vice President Sara ay una pong naungkat doon sa ginawang pagdinig ng Senado doon sa budget proposal ng Office of the Vice President para sa taong 2025. Humihiling ang Office of the Vice President ng 10 milyong piso o 10 million pesos para ho sa paglilimbag sa naturang aklat. Pinaiimbestigahan na ng isa sa mga pinuno ng Young Guns ng Kamara de Representantes ang umano'y irregularidad sa bidding para yan sa 8 bilyong pisong halaga ng laptop at iba pang learning material sa ilalim yan ng Department of Education Computerized Program sa panahon ng pamumuno ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay House Assistant Majority Leader at ako Bicol Party List Representative Hil Bungalon, ang Vice Chairman ng House Committee on Appropriations, naglaho ang sana ay 1.6 billion pesos na matitipid ng gobyerno mula sa naunang bidding ng proyekto. Sa ginanap na pagdinig ng mababang kapulungan noong araw ng Lunes sa panukalang 793.18 billion pesos na budget ng Department of Education, sinabi ni Bungalon na posibleng nagkaroon ng irregularidad sa bidding ng 8 bilyong piso sa pagbili ng mga laptop na 2 beses daw na isinalang sa bidding. Dahil walang tumutol, inaprubahan ng House Committee on Appropriations ang mosyon ni Batangas 2nd District Representative Jervil Jinky Luistro na maglabas ng sabpina doses TICOM para sa Department of Education. Sa pagdinig, binanggit nga ni Representative Bungalon kay Education Secretary Juan Edgardo Angara ang nakakabahalang usapin ng pagbili ng mga laptop at kagamitan para yan sa pagpublikong paaralan noong taong 2022 at noong 2023 na problema anya na minana daw bilang kahalili ng Vice Presidente. Ayon naman kay Deputy Undersecretary Gerard Chan, sa unang bidding ay 2 lamang sa 16 na proyekto ang naipagkaloob, habang ang nalalabing-14 na disqualified bidders ay muli naman daw binigyan ng pagkakataon na mag-rebid. Sinabi pa ni Representative Bungalon na ayon sa natanggap na impormasyon ng kanyang tanggapan, nasa 24% ang pagitan ng pagkakaiba sa presyo ang naitala sa unang bidding. Nakakagulat pa ayon kay
Congressman Bungalon na sa rebidding ang pagkakaiba daw ng presyo ay bumababa ng hanggang sa 1% na lamang, dahilan upang masayang ang sana ay 1.6 billion pesos na matitipid ng ating gobyerno. Si Chan nga ang humalilis sa mga dating Undersecretary ng Department of Education na sina Michael Poa at Gloria Mercado. Sa kasalukuyan, si Poa din ay kasama ni Vice President Sara Duterte sa Office of the Vice President bilang tagapagsalita naman, habang nag-avail na ng maagang pagreretiro si Mercado. Isa pang opisyal ng Department of Education na isinasangkot din sa umano'y manipuladong bidding ang nagbitiw na si dating Assistant Secretary Francis Cesar Bringas. Sinabi naman ni Chan na sa panahon ng unang bidding, si Bringas ang chairman ng Bids and Awards Committee at si Mercado naman ang nagsilbing head of the procuring entity. Ang dalawaan niya ay kapwa wala na ngayon na kaugnayan sa Department of Education. Ayon pa kay Chan, ang pumalit kay Mercado bilang hope sa ikalawang bidding ay si dating Department of Education Undersecretary Michael Poa na ngayon naman ay tagapagsalita na ni Vice President Sara Duterte. Pinipilit naman ng mababata si Chan na magbigay ng paliwanag kung bakit kinakailangan ipagpatuloy ang bidding para sa pondo ng computerization program at bakit bumaba ng malaki ang pagkakaiba ng presyo mula sa 24% sa unang bidding hanggang sa 1% sa rebidding na hindi naman daw masagot ni Chan. Naniniwala naman ang mambabatas na ang posibilidad na ang ilan daw sa mga miyembro ng Bids and Awards Committee noon o ng head of the procuring entity ay maaaring may kinalaman sa irregularidad ng naturang bidding. Orasan natin, meron na lamang ko tayong 25 minutes bago sumapit ang launa ng hapon. Ibinahagi ni Cardinal Luis Tagle, Antonio Tagle, ang ilang mga larawan ng paglalakbay nila nitong si Pope Francis. Nabatid na bahagi ito ng apostolic journey ng Catholic Pontiff sa ilang bansa sa Asia at Oceania. Ito na umano ang longest trip nitong si Pope Francis sa kanyang pagsisilbi bilang Santo Papa. Kabilang sa kanilang tutunguhin ay ang Indonesia, Papua New Guinea, ang Timor-Leste at ang Singapore. Habang itong si Tagle naman ay gaganap ng mahalagang papel sa mga lakad nitong si Pope Francis dahil siyang nagsisilbing pinuno ng Dicastery for Evangelization. Samantala, kuha pa tayo ng mga dagdag na development, mga kabambo, kaugnay pa rin po dito sa nagpapatuloy na pagsisilbi ng warrant of arrest nitong Philippine National Police sa pastor o itong founder ng Kingdom of Jesus Christ. Ang Kingdom of Jesus Christ naman, dismayado raw sa ginawang paghuhukay ng Philippine National Police sa kanilang compound. Ang Philippine National Police desidido pa rin na hanapin ang entrance ng pinaniniwalaan na bunker na pinagtataguan daw nitong si Kibuloy. May dagdag na update po dyan si Bombo Kelly Cordero. Nananawagan ng Legal Counsel ng Kingdom of Jesus Christ na si Attorney Israelito Torion kay Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil na bigyan sila ng access na makapasok sa Jose Maria College basement. Ito ay matapos umano nilang mapag-alaman na sa ika-11 araw ng paghahanap ng kapulisan kay Pastor Apollo Kibuloy ay bigo pa rin ang mga ito na mahanap ang pastor at ang pinaniniwala ang bunker sa Kingdom of Jesus Christ compound. Sa isang pahayag ni Torion kanina, nasa 8 meters na raw ang lalim ng inuhukay ng kapulisan sa basement ng JMC. Naninindigan si Torion na iligal na ang ginagawa ng kapulisan dahil ang anumang paghahanap na isinasagawa umano sa ari-arian ng isang tao ay posible lamang kung ang korte ay naglabas ng isang valid search warrant. Pero sa kasong ito anya, makalipas ang 11 araw na wala pang pag-aresto ay nagsasagawa lang daw ang PNP ng intrusive search sa mga ari-arian na hindi naman nakarehistro sa pangalan ng akusado. Binigyang diin ni Torion na ang butas na hinukay umano ng kapulisan sa JMC basement ay isang malaking banta at panganib sa stability ng gusali. Samantala sa panig naman ng PNP, hindi naman nila kinumpirma o itinanggi ang nasabing paghukay sa loob ng compound. Ayon kay Fajardo, sa Section 11 Rule 113 ng Rules of Court, may karapatan ng sinumang pulis na naatasan na magsilbi ng warrant of arrest na pumasok sa isang establishmento o enclosure kung naniniwala ito na ang kanyang inaaresto ay nasa loob. Well, hindi natin alam kung saan nila nakuha yung photos po na
yan at doon sa naririnig po nilang drilling. But so kung ano man po yung nangyayari doon, I'm sorry po, I don't have any, I'm not at liberty to discuss yung detail one by one kung ano na po yung efforts na ginagawa, nasaan na po tayo, dahil this might compromise and jeopardize po yung ongoing implementation po ng warrant of arrest. And of course, this will also take a toll and risk also doon sa mga PNP personnel po nating na-designate po para mag-serve po ng warrant. Desidido pa rin ng PNP na hanapin ang entrance ng pinaniniwalaan nilang bunker na kung saan nakakadetect umano sila ng human heartbeat sa ilalim ng lupa gamit ang ground penetrating radar. Patuloy pa rin ang panawagan ng kapulisan na sumuko na si Kibuloy at ang 4 pang kapwa nito akusado para matapos na ang tumatagal nilang operasyon at para wala na rin umanong madamay o maabalang mga inosenteng tagasunod ng pastor. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala sa ibang balita, nakikita raw at nararamdaman ng liderato ng Moro National Liberation Front ang ginagawang serbisyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gobyerno sa ilalim ng bagong Pilipinas. Ayon kay MNLF Vice Chair of Deputy Speaker ng Bangsamoro Transition Authority, Abdul Karim Tan Miswari, na natinag ang puso ng mayorya ng mga MNLF gayong ang itinataguyod ng administrasyon ay tugma sa kanilang matagal nang ipinaglalaban. Ito ay ang kawalan ng diskriminasyon, isang matatag na republika, nagkakaisa at nirerespeto ang tradisyon ng bawat isa. Iyan anya ang kanilang nakikita sa bagong Pilipinas na kung saan ay walang mababa at walang mataas. Kaugnay nito ay nananawagan naman si Miswari ng pagkakaisa at suporta sa liderato ng ating bansa sa halip na maghilahana, lalo't nakikita naman ang ginagawang aksyon sa hanay ng Pangulo. Narito pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni MNLF Vice Chair at Deputy Speaker ng Bangsamoro Transition Authority. Kung may leader tayo, mahilig natin hinihila yung leader natin. Hindi ganon. Supposed to be kung may leader tayo, suportahan natin para mag-succeed tayo as a nation. Kasi siya ang head of state. Pahayag po yan ni Abdul Karim Tan Miswari, ang siyang tumatayong chairman o vice chairman ng MNLF at Deputy Speaker ng Bangsamoro Transition Authority. Sa iba pang balita ay giniit ng Quad Committee ng Kamara de Representantes na unti-unti na nilang nabubuo ang mga ebidensya kaugnay ng sinasabing illegal activities noong Duterte administration. Ayon sa komite, mabigat ang mga naging testimonya ng mga testigo na nauna nang humarap sa investigasyon. Kabilang nga nila rito ang illegal Philippine Offshore Gaming Operator operations, katulad po ng mga protector nito, mga lider at kanilang mga network ng connections. Kailangan din na nilang pakinggan ng komite ang testimonya ng mga testigong may direct knowledge at koneksyon sa illegal Philippine Offshore Gaming Operator na sinalakay ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Lumalabasan nila na nagbulag-bulagan ng mga otoridad sa illegal na pagbili ng mga dayuhan ng mga kumpanya at ekta-ektarya mga lupain sa Pilipinas na maliwanag daw na money laundering. Ayon sa Quad Committee, mas kailangan din nila ngayon na laliman ang kanilang investigasyon sa extrajudicial killings sa Duterte o drug personalities dahil mismong ang mga naging sangkot sa pagpatay ay ang nagsalita hinggil dito. Sinasabing 27,000 mga Pilipino ang namatay sa giyera kontra ilegal na droga ng nakalipas na Duterte administration. Ipinahayag naman ni Zamboanga del Norte 3rd District Representative Adrian Michael Amatong ang kanyang suporta sa pangako ni Secretary Sani Angara na aayusin ang mga naiwang problema sa Department of Education na namana nito mula sa dating kalihim ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Amatong, ang mga isyong ito ay kinakailangang harapin ni Secretary Angara at umaasa na ang bagong pamunuan ay magkakaroon ng mas epektibong hakbang upang mapabuti pa ang estado ng edukasyon sa ating bansa. Sa ginanap nga na pagdinig sa Kamara sa panukalang 793.18 billion pesos na pondo ng Department of Education para sa susunod na taon, ipinahayag ni Amatong ang kanyang pagkabahala sa kalagayan ng sistema ng edukasyon, lalo na ang mga matagal ng problema sa procurement ng departamento at ang labis na kakulangan ng mga silid-aralan at mga aklat sa buong Pilipinas.
Binanggit din nito na ang mga isyong ito ay patuloy daw na umiiral sa kabila pa yan ng malaking pondo na inilalaan ng ating pamahalaan. Kaya naman, mayroon na mga pagdududa umano sa naging pamamahala sa tanggapan ni Vice President Sara Duterte. Kumpiyansa naman si Amatong na sa ilalim ng pangangasiwa ni Secretary Angara bilang bagong kalihim ng tanggapan ay direktang haharapin ito ang mga minanang problema. Kinumpirma naman ito ang lawak na mga hamon na haharapin ng kalihim dahil sa mga problema na naiwan ng dating liderato ng DepEd. Binigyang diin pa ng mambabatas ang pangangailangan na agad na matugunan ang lumalaking kakulangan ng mga silid-aralan na umaabot na sa 160,000. Tumugon naman si Secretary Angara sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kanyang matibay na pangako na gawin ang mga kinakailangang pagbabago sa ahensya upang masolusyonan na ang mga problema at mapabuti ang sistema ng edukasyon. Umaasa naman si Amatong na sa ilalim ng pamumuno ni Angara ay masusolusyonan ang matagal ng mga issue sa DepEd. Hinimok din niya ang Kongreso na pondohan ang hiling ng DepEd na karagdagan na 30 billion pesos para yan sa mga silid-aralan. Binigyang diin ang kahalagahan din ng pagbibigay sa bawat estudyante ng maayos na lugar para sa kanilang pag-aaral. Samantala, kaugnay pa rin po niyan mga kabombo, iniuugnay ang kaugnay pa rin po na balita, iniuugnay po nitong si Representative Jervil Luistro ang ranking ng Philippine Education sa programa o itong Program for International Student Assessment o ito mas kilala sa pinaikling tawag na PISA sa mga delay ng kagawaran ng edukasyon sa pag-produce ng mga kakailanganin ng mga equipment o mga kagamitan sa pagpapabuti raw sa kalidad ho ng pagtuturo ng mga guro sa Pilipinas. Tinanong ho ng kongresista ang mga opisyal ng Department of Education. Ito ho'y doon po sa nangyari pa rin pagdinig para sa 2025 budget ng Department of Education kung ano ang ratio ng mga student at mga teachers noong 2023 na gumagamit ng computer na ayon sa ahensya ng kagawaran ay gumagamit ng isang computer ang 9 na mga estudyante habang sa mga teacher naman ay mayroong isang computer para ho yan sa 30 guro o ito ho'y 1:3 na ratio para ho sa paggamit ng mga computer. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag mga kabombo nitong si Congresswoman Jervil Luistro. Chair, I just wish to manifest my frustration about the significant delay, proper bidding, procurement, and delivery of all this ICT equipments. Ito po'y kailangan ng ating mga public schools. As a matter of fact, I wish to believe na ito po ang dahilan kung bakit ang Philippine education ay nasa bottom ng ranking ng PISA. In 2023 po ba, ano po ba ang ratio natin ng teacher at ng estudyante computer set? 1:9, meaning 1 computer, 9 students po. How about the ratio for the teachers? 1 computer is for 30 teachers. That is almost saying impossible. Bahagi po yan ng paliwanag mga kabombo o ng paggisa nitong si Congresswoman Jervil Luistro din ho sa ilang mga opisyal ng Department of Education. Kaugnay pa rin po yan dun sa ratio ng computer para ho sa bawat estudyante at para ho sa bawat guro. Kasabay pa rin po yan ng computerization program ng Department of Education. Meron na lamang po tayong 14 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon at patuloy pa rin po yung ginagawa daw na paggigiit po ng Quad Committee na unti-unti pong pagbuo ng mga ebidensya kaugnay po sa sinasabing illegal activities noon ng Duterte administration. Ayon po sa Quad Committee, patuloy po nilang inaayos yung pong kanilang ilalabas na mga testigo doon sa mga susunod pang mga pagdinig ng Natura Hong Komite para ho aralin at para alamin yung pong sinasabing mga anomalya o yung pong sinasabing kaugnayan po ng Duterte administration at mga opisyal sa ilalim ho nito sa war on drugs na siya pong pinagbabasehan doon sa extrajudicial killing at iba pang mga anomalya sa ilalim ni dati o sinasabing anomalya sa ilalim po ng pamuno ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Samantala, nagpahayag naman ang Department of Agriculture ng kahandaan na magbenta ng 40 pesos kada kilo na bigas. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na magsisimula ito kapag maraming mga imported na bigas ang mapatawan na ng mas mababang taripa pagdating sa ating bansa sa mga susunod na buwan. Maaaring ang mga bigas na ibinebenta sa Rice for All program ay mabawasan ng 5 pesos kada kilo kapag gumaan ang kasalukuyang presyo nito. Inihalimbawa naman nito na kasakaling ang retail price ay umabot ng 45 pesos kada kilo ng bigas, ay magiging 40 pesos na lamang ang presyo ng kanilang Rice for All program. Magugunita nga na nagsimula ang nasabing programa noong Agosto 1 saan ibinebenta po ang mga well-milled rice mula sa local importers at traders ng 45 pesos kada kilo na mayroon pong 25 kilo na limitado lamang kada araw yan sa isang tao, na ito po ay mas mababa naman sa presyong 47 pesos hanggang 55 pesos kada kilo. Meron na lamang ho tayong 13 minutes bago mag-alauna ng hapon. Kung ato ay mga dagdag na development, mga kabombo, kaugnay pa rin po dito sa naging epekto ng Bagyong Enteng dito ho sa ating bansa. Mahigit 800 ng mga individual daw dyan sa may Cagayan Valley ang inilikas dahil po sa banta ng Bagyong Enteng. May update po dyan ng Bombo Radyo Kawayan. Umabot sa 805 na individual ang nagsilika sa rehiyong 2 dahil sa banta ng Bagyong Enteng. Ito ay kinabibilangan ng 290 na pamilya mula sa 24 na barangay sa lalawigan ng Isabela, Cagayan at Quirino. Pinakamarami ang pamilyang inilikas sa Isabela na mayroong 109, sinundan ng Quirino na mayroong 86 at lalawigan ng Cagayan na mayroong 24 na pamilya. 194 na pamilya o katumbas ng 731 na individual ang nasa evacuation center sa rehiyon, habang 25 na pamilya o 74 na individual ang kasalukuyang tumutuloy sa kanilang mga kaanak at kaibigan. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Regional Director Lucia Alan ng Department of Social Welfare and Development Region 2, sinabi niya na wala pang naitalang mga pamilya na na-stranded sa kanilang mga tahanan. Nakahanda naman na ang 115,803 na family food packs na nagkakahalaga ng 82,030,947 pesos, habang aabot naman sa 93,131,000 pesos ang halaga ng mga hygiene at sleeping kits na ipapamahagi sa mga epektado ng bagyo. Mayroon namang standby funds na 3 million pesos ang kanilang ahensya kung sakali mang magkulang ang food packs na nakapreposition sa mga local government units. So ang gagawin ng bawat LGU kung kinakailangan po na kailangan ibigyan na nila yung mga internally displaced person doon sa evacuation centers o dili kaya doon sa mga pamilya na nagisilong, ay kaagaran silang mag-request po ng DSWD at sila na po mag-facilitate na magbigay. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Ang DSWD naman sa Region 7 magbibigay ng tulong para sa mga biktima ng human trafficking sa iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator sa Lapu-Lapu City. Kaugnay niyan, tinutukan po yan ng Bombo Radyo Cebu. Nagbigay ng tulong ang ahensya ng Department of Social Welfare and Development Central Visayas sa mga biktima ng human trafficking sa naisagawang raid ng mga otoridad sa Tourist Garden Hotel sa Barangay Agus, Lapu-Lapu City, Cebu sa hinihinalang illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o Pogo Hub, kung saan na-rescue ng mga social workers ng DSWD-7 ang 10 Pilipino at ang mga minor de edad sa nasabing joint operation ng National Bureau of Investigation, Armed Forces Military Intelligence Group 7, Bureau of Immigration at ng Interagency Council Against Trafficking. Kabilang sa mga nailigtas ay ang 162 na mga dayuhan na mga Indonesian, Chinese at Burmese national na isa sa ilalim sa inquest proceedings sa Manila ng Bureau of Immigration.
Immigration. Samantala, si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan naman ay agarang nag-issue ng cease and desist order sa nasabing hotel at ayon pa niya na siya mismo ang makakalaban sa mga nagpapalakad na illegal na pasugalan, lalo na sa ipinagbabawal na pogo. As a mayor of the city of Lapu-Lapu, I just want to clarify, everybody is welcome to do business as long it's legal. I will not tolerate any illegal activities. Ating napakinggan si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! May reaction tungkol ho rito sa umano'y mga napanis na mga gatas at mga Nutriban at itong mga hindi raw ho na i-deliver na mga laptop ng Department of Education. Nais daw ho itong paimbestigahan nitong si Congresswoman ng ACT Teachers Party List. May update po tayo dito sa pagitan ng Bombo Radio Bacolod. Gustong paimbestigahan ni House Minority Leader at Alliance of Concerned Teachers Party List Representative Franz Castro ang tungkol sa mga hindi na ibigay na mga gatas at laptops ng Department of Education sa panayam ng Bombo Radio Bacolod sa kongresista sa isinagawang budget hearing para sa DepEd kahapon na pag-alaman na may mga napanis na gatas at Nutribans. Maliban dito, may mga laptops din na hindi na-deliver. Ayon dito, may kaakibat na House Resolution ang transaksyon sa nasabing mga pagkain at equipments. Paliwanag nito na mayroong magkahiwalay na kontrata para sa supplier at sa delivery. Ayon kay Castro, kahit si DepEd Secretary Sani Angara ay nagulat nang malaman ang tungkol sa mga nasirang pagkain sa isang warehouse, panindigan ng mambabatas na dapat agad na makapagsagawa ng investigasyon bago pa makatakas ang mga imbulbado. Ayon kay Castro, siniguro ni Angara na ma-deliver ang mga binili ng DepEd bago pa man matapos ang buwan ng Setyembre. Samantala, mas malaki naman sa ngayon ang proposed budget para sa DepEd na umaabot sa mahigit 700 billion pesos. Meron kami ditong House Resolution tungkol dito sa Transpac, yung mga materials, mga equipment na nandito sa may sa delivery sana ay hindi na i-deliver. So pinaiimbestigahan natin ito nung early part yata ng year na to. Imbestigahan itong nangyari sa Transpac. Mula rito sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldifora II pa sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Isang senior citizen po ang patay matapos na natrap sa nasusunog na bahay sa may Iloilo. Kaugnay niyan, alamin po natin ang kabuang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Patay ang isang senior citizen matapos umanong natrap sa nasusunog nila na bahay sa Sitio Ilaya, Barangay Kumpayan, Dumangas, Iloilo. Ang biktima ay si Veronica Torreses, 61 anyos. Sa panayam ng Bomba Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na mag-isa lang ang biktima sa kanilang bahay na mangyari ang insidente dahil dumalo sa birthday party ang kanyang mister at apo na kasama sana nito sa bahay. Anya, dahil mayroong power interruption, nagsindi ng kandila ang biktima at posibleng nakatulog ito. Dahil gawa lang sa light materials ng bahay, mabilis na kumalat ang apoy kung saan totally burn ito. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente kung may foul play na nangyari. Ang paalala ho natin, unang-una para hindi tayo mabiktima ng sunog, yung mga apoy ho natin, huwag natin iwanan na walang nagbabantay. And dapat alam ho natin kung ano yung mga security measures na dapat ating gawin and ensure natin na ang ating mga relatives na naiwan sa bahay may kasama, lalong-lalo na kung ito ay medyo may mga edad na at may karamdaman para in case na nangangailangan sila ng tulong, may magsaklolo sa kanila. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetsanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News.
Ang rising P-pop group na Believe binaming lumaking nakikinig sa Star FM kaya feeling honored na mapabilang sa lineup ng The Mall Show 2024. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang chika mula sa Star FM Manila. Sinalubong ng kilig at hiyawan ang unang featured artist ng Star FM Manila The Mall Show 2024 at ito nga ang fast-rising P-pop group na Believe. Kanilang itinanghal ang mga hits na Kabanata, Say What You Wanna Say, at ang kanilang version ng Pantropiko. Ang Believe ay kinabibilangan ng mga miyembrong sina Zio, Carlo, Rafael, RC, Yukito, J-Mag at Clyde. Sa kanilang mensahe matapos ang kanilang performance, ibinahagi ng grupo na dati pa man ay humahanga na sila sa Star FM. Kaya naman lubos ang kanilang pasasalamat na mapabilang sa star-studded lineup ng event. First of all, thank you so much Star FM, The Manila Tour, for having us here. Kagaya nga ng sabi namin sa interview kanina, no? Dati lang, nakikinig lang kami ng Star FM. Ngayon, kasama na kami performing live on their Mall Tour. Patuloy rin umano silang magsusumikap para sa pagtataguyod ng P-pop. Isa lang talaga yung gusto namin together with all the other P-pop groups na nandito, no? So, di naman natin makakaila, no? Like the other successful groups na coming from J-pop, K-pop, and even Western pop. Gusto rin natin makilala, of course, ang P-pop. Kaya naman magtulong-tulungan tayo, and as Believe, isa din kami sa mga bituin nyo in supporting everyone na gusto pang tahakin ang landas na to. Tuwa, kasi yung fans nila, ang tawag nyo is Between. Yes, yes. Parang tamang-tama kasi Star FM. Yes! Diba? Maraming po salamat sa pag-support po sa amin. Promise po namin sa inyo, marami pa po kaming surprise po. Makakaasa kayo sa Believe na magre-release pa kami ng sobrang nakaka-inspire ng mga songs para sa mga kabataan, para sa inyo lahat. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat, Star DJ Ivana Darna para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bago po ang ating orasyon, Emperata, mga kabamunais, muli namin kayong imbitahan na maliban po sa News Center Makati, maaari po ninyong matunghayan din ang ating mga 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po yan ang ating mga social media accounts. Pwede po sa aming Facebook page, pwede po ninyong subaybayan, pwede po kayong mag-subscribe dyan, pwede po sa TikTok at YouTube channel at maging sa Bombo Mobile app na pwede pong ma-download via Google App Store at Apple App Store. Para pa rin sa karagdagan pang mga balita, mga kabombo, sundan lamang po ang aming po mga provincial station dyan sa bahagi po ng Visayas area. Pwede po ninyong sundan ang Bombo Radio Iloilo or ang Bombo Radio Bacolod, pwede rin po Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Rojas, maging ang Bombo Radio Kalibo at ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng orasyon Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas, it's a time for sharing, giving gifts for...
Mga kabomba, Kasdor Nation, sa atin pang Christmas countdown, 113 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby, buka na nga report check naton si Bombo Angel Tan. Inamay kantanan sa isa ka empleyado dira sa may city government nga nagpabutyag dapat kuno ining ilang 21 months nga sweldo i-retroactive kay wa ini mapatuman sadtong tuig 2021. Sa aton sini nga mga kabumbo ti hambal sang alkalde sinya ti dapat ligwaton or i-amend anay sang Congress sa Local Government Code bago mapatuman ining retroactive nga pagbayad sa mga sweldo sang empleyado. Pero may good news sa gyapon kay man masobra 2,000 ka mga regular employees ang natalana nga makabaton sang increase sa ila sini nga monthly salary umpisa subong man niya nga bulan. Sa aton sini nga mga kabumbo pero itong 21 month sa aton sini nga mga simanwa nga back pay tido why na to kunok sang klaro. Do hindi kinto kuno matigayon. Duway na kunong sang tsansa. I-check ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Bombo Cham nagpanindugan si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas nga dapat i-amend anay sa bahin sang Kongreso ang Local Government Code sang syudad bag-o mapatuman ang pag-retroact o kung ang pag-retroactive may kangtanan ini siya sa pagpatuman man sang Salary Standardization Law. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Mayor Jerry Tranyas, iyang pahayag nga dapat ang kongresista sang syudad Abe ang magahulag para nga ma-amend ang Local Government Code nga nagahambal nga hindi makaretroact ang syudad sang Iloilo kapareho Abi sa national government ket ibang Cham pwede ini sila ya maka-retroactive Abi sang sweldo kung kabahin ini siya sa pagpatuman sang Salary Standardization Law kung sa diin pwede mabudgetan ang mga deficit nga pagpasweldo. Sunod diri kay Mayor Jerry Tranyas nga kung madumduman ri Bombo Cham nga nagpadala sang sulat niya sa opisina sang alkalde ang isa ka empleyado sang City Veterinarian Office nga si Mr. Andrew Durano kung sa diin Abi nga nakabutang diri ang iya nga pagsukot man pagmuno sa syudad sa deficit sa ni nga 21 months nga back pay kuntani sang mga empleyado and nagagwa diri sa since manabi sa pakigangon naton the last time sa City Budget Office nga hindi obligado ang syudad sang Iloilo nga pabudgetan ini siya bangod wala nakasaad ini siya sa Local Government Code sang syudad sang Iloilo. Kumbaga at the end of the day Bombo Cham do ang gwa dito thank you nagid lamang kag according man diri kay Mayor Jerry Tranyas hindi siya pwede mapasulod Abi sa any budget like 2025 budget sang syudad bangod pwede ini siya kumbaga against ini siya sa COA kumbaga ma-question ang syudad kung nga nagastos ang amo sini kadako nga kwarta nga ti wala man sang Abi basis para balabang Cham legal basis nga gastuhan gid ini siya the last time nag-statement man rin si Mr. Durano nga ti ang hambal niya general statement niya siya nga the last time ko kay former Mayor Jed Patrick Mabilog ya do migin himo nga paagi ang syudad para nga ti mabalikan ining deficit sila hambal ni Mayor Jerry Tranyas nga kung gusto niya magdebate with Mayor Jerry Tranyas tiyo padalagan man siya kuno Bombo Cham bilang alkalde pero ti sa bahin diri ni Mayor Jerry Tranyas nga wala man tani isang problema kung pwede gid lamang nga ti maka-retroactive Abi ang syudad kundi ihatag man sa mga empleyado ang kinanglan nila o kung ang deserve Abi nila nga kwarta. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas sa nga atong interview. Sa national government, pwede retroactive. Ang sa local government, why kita retroactive? So,
Kung gusto ta nga may retroactive i-amend tagid ang local government code. Once amended ang local government code, then every time there is a salary standardization law, pwede kita ka-retroactive. Kung sakto siya sa guro, nagdaog siya, no? Pasakto sa why sila kabalik siya. Pero sakto siya, hindi nagdaog siya. Ito, ang gabuto siya, empleyado mo. Why kita basis? Because under the local government code, why kita basis ka mag-retroact? Kung tani, kung may basis kita mag-retroactive, kundi dugay na retroactive kita. And kung may basis kita nga retroactive, actionable ina. So, pwede mo ma-filean sa court, no? Para ma-recover mo. Hindi na pwede. Kaya why kita basis mo. Mabalik ka din sa local government code. Nagpagwa ng statement ang DBM sila. Nga kinanlan, i-amenda na yung local government code para ka-enjoy man ang sa local government, parehas man sa national. Hindi kita ka-amend. A local government code is amended by the Congress, no? Both the House and the Senate. Di sinaton, Congressman. No? Di kunway gali basis. Kundi ano kita sa COA? Ano na tawag? Disallow? Ang pagiging sa point niya is isang disallowance during that time, Mayor Papilio sila. Nagabayad, yan sila sa disallow. Kung gusto yung magdebate, siguro lagan sa mayor para magdebate kami nga duwa. Bomba siyam na batian sang mga kabomba naton diri ang kabahin sang pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Trillanes kag ti atong statement pala sang alkalde nga tani kung nagpadalagan ini siya tani nagdaog siya ang namin diri ni Mayor Jerry Trillanes kay nagpadalagan ni the last time si Mr. Andrew Durano bilang presidente sang RICH kaupod niya diri or kontrabi niya diri ang pilaman ka mga empleyado ang which is si Mr. Vic Balahadja amo ni siyang nagdaog nga from GSO ni siyang opisina ti Bombot Champ si Mr. Vic Balahadja kani siya kung madumduman isa man ni siya sa mga nagtulod nga i-expose ning nagkatabo sa co-op sa sang syudad nga ti do medyo problemado gid man according kay Mayor Jerry Trillanes. Pero ti with this one malikanta si Mr. Andrew Durano nga siya ni siyang nagpadalagan nga rich president kabahin manabi diri sa iyang platform ang ining ang pagpasukot o kung pagsukot sa city government sa syudad abi sang abi 21 months nila nga deficit pero ti ang natabo abi diri Bombot Champ wala ini siya nagdaog. Ako hindi ko magatusmaw sa sining mga una bes. Hindi ako magatusmaw sa punto sang alkalde nga kung gusto yung magdebate dagan sa mayor. No? Ang punto mo lang ni Durano ni is that nga ano na lang to yung matabo sa ilang 21 months sa back pay. Kay adtong 21-month back pay nalakip adto sa Republic Act number 11466 known as the Salary Standardization Law of 2019. Kung sa diin, wala ginimplementar sang city government. Nga wala ginimplementar sang city government. Kay sandig sa impormasyon nga ton sininatipon, kag sandig man sa statement sang budget officer, nga ti wala kuno iya sang budget, way sang kuhaan. Bombo Angel. Pero kung lantawon naton, no? Regarding sa mga budget, kung ang gobernador iya mag-deal, kay sa Executive Order number 64 nga ginpagwa ni President Bongbong Marcos, diri na diga ang pag-update sa salary schedule, no? For civilian government personnel. Sa mga tinagaiya sang gobernador, no? Waay naghambal sang
makabing naton on the negative side bala si Gov Toto. Hambal ni Gov Toto sinya we will look for funds. Sinya ang probinsya nagapreparar na sa kasubong sininga adjustment. No? Kay ang probinsya nagakinanglan sang 56 milyones para sa retroactive adjustment manigani Ti digaman sang gobernador sinya sandig sa accounting office sinya pwede kami makapangita sang source. We need supplemental budget. We will comply. We will be submitting supplemental budget number 2 as soon as possible. Ang akon sini nga punto is that nga kung gusto may pagi, damo pagi jeli. Kung hindi gusto, kung wala sang plano, dalon ta na lang sa sa abagahay or disuganay or pakigakig amo sinang botselingon. Hindi naman guro sinikinanglan pa iya nga magpadlagan si Durano mayor away gani nagdaog sa Ritz sa mayor pa. Ang punto lang sina anong plastada mabaton patublan nila kay pinangabudlayan man nila o kon hindi. Hindi ta na kinanglan maglabot pa nga iyan niya sang Congress sa katungdana na lang na iya sang alkalde siguro Bumbo Angel. No? Ang pamangkot sini hasta na lang gid bala dira kay bangod nga sa ang Republic Act 11466 ining Salary Standardization Law of 2019 bangod kay wala gin patuman or wala gin implementar sang city government kay wala sang budget wala na dayon. Jel? Tido ang mugin ng matabo pong watcham kay tido hindi the last time information ako naton hindi obligado ang syudad directly to retroact sang sining 20 months nila nga deficit. Kay kung amo to ganing ambal kung may layi naka-amend ining local government code according kay Mayor Jerry Tranias, pwede kun tani mabudgetan. Pero with this one dugin tudlo balik ni Mayor Tranias ang responsibilidad sa kongresista kuno kun tani sang syudad to amend sang local government code para makabaton, maka-enjoy sang pag-retroact ining mga empleyado sang Iloilo City Hall Bamotcham. Ara naman kita nga tinudloan ay sus Maria kagusip po. Nakalabot na kita ya sa do mahilig kita ya maghampang. Ako mahilig man ko maghampang sang basketball. Hindi man ko buaya pamasa man ko pero lain na yung istorya karon ng pasapasa ni Angel Magamosin Kay tiwang Botcham kung isip-isipon sobra, like halos 2,000 di ka mga regular employees kabahin, hindi mga elective officials mo. Sa sulat ni Durano, siling niya, ang city government, why gani makalapaw? No? Sang ila, sining nga personnel services ceiling, sang tuig 2020, tubtob 23. Sa sulat ni Durano, siling niya, ang ebidensya, amo sini, sinya, damo gani sila maging pang-hire nga mga bago nga empleyado. Kagin pati gayon sini nga infrastructure project. Kag may reported surplus of 400 million sa tuig 2021. Tiinsat nga way ginimplementar ang Republic Act 11466. Hambalon lang kita nga hindi pwede ma-retroact, ipasa ta naman kung kay sino nga katungdanan. Why not tabi nga tubangon ini sang city government, tubangon ini sang alkalde? Hindi ba Jel? Kaya mo Botcham ang nagahulat diri. Kumbaga sa 21 months mo nga kumbaga may ginapaabot ka tapos paglabot tabi sa tion niya suktunay na. Wala gali ito. Thank you na lang ito gali mo. Siyempre, huy abaga man Tiyo
amo na subong ang do medyo kwanti pero kung amo ning sa election gani mo watcham iban na kuno according man sa mga Amo na yan gani nga hindi ko ya gusto nga iangot ni sa eleksyon, Jel. amo na ganing iban nga hambal nga lo istorya mo watcham iban kuno nakulbaan lang man lang magpahayag maghatag sa ila suporta kay Mr. Durano sang eleksyon kay basi kuno pati sila dumtan ba watcham. Oh, hindi naman ay insakto, inhustisya naman na iya. Nga ko ng isa katawo, luyag yang ipabutyag ang iya sininga kinamatarong of which sandig iya sa pagpati kag sa mga ginauyatan man nga mga pamatod ni Mr. Durano, kinamatarong niya ina, tidumtan mo ya imo, hindi naman na insakto magamo sa na iya, Jel. Kaya gati, syempre ba, Botcham, kumbaga nagpabutyag lang man si Mr. Durano sang iyabing sentimento. Kag syempre, welfare ni sa sang tanan nga mga regular employees, pati mga kung mga elected nga mga councilors, manting kabahin, drasag na sweldohan. Kiti, kumbaga, among all the people nga aradra, may isa nga nanindugan kung tani, para nga ihambal ining biplastada nila nga amo ning sitwasyon nga hindi gali mabaton sa mga regular employees ining additional kuntani nga increase sa ila nga sweldo apisar nga ti isubong gid man nga bulan o starting August with the supplemental budget rason nga ti isang Merkules last week tubla ba mo siyam ginhingagaw man to pasar ang budget amounting sa 411 million pesos 355 at 411 million 355 and 313 pesos nga budget kabahin diri around 19 million diri is magakadto sa salary increase sang mga empleyado abi from August ni to December bamwacham. Ti ara tuod sa aton siningalay nga nakabutang sa sandig sa aton sining local government code nga ang salary increase or adjustment shall in no case be made retroactive. That is why kung lang taon naton si Gov ganiya hambalya siya ang budget circular nga i-release ang DBM nagahambal nga adjustment will take effect only upon the enactment of the ordinance. Sa pagpasara bisang supplemental budget hambal ni Gov. Kasi niya ilabi ta ini nga pwede mangin retroactive. I will make representation sa League of Provinces President on the things that we want and we want to go to the DBM. Kung sa ano pa bala, why yan nagalushop si Gov Tuto nga mapangitaan sang medyos posibles. Ti karon iya ang alkalde mambanga ti debate na lang ta padlagan kabla mayor. Kumbaga bang watcham with the picture nga ginaplastar nimo, duha ni siya kabahin mo. Ang kay Gov Toto, nagambal siya sa statement niya nga pangitaan ta sang pagi. Pisar nga tindo iban do may mga areas gid man binga do hindi siya feasible, hindi siya do alang-alang gid man siya pero pangitaan ta sang pagi. Pero with Mayor Jerry Tranyas ang iya diretso tay nagprangka nga hindi gid mahimuan sang pagi bangod may ara nga ti dapat i-amend to kano ang local government code kung gusto ma-retroactive or mabalik ini mapuslan abi ang increase the last time nga ti 21 months abi nga deficit mo batcham tito amo nang namin nimo on the bright side kun lang tawon ta why man ta silingan nagadayaw lang tanan iya kay Gov Toto ti iya ni Gov Toto abi tingwaan niya galing kiti kunara sa local government code hindi pwede retroactive basi mapaslawan lang man siya. On the other hand naman kung lang taon naton ang kayuhan sa pagkaprangka sang alkalde nga way naging iya itsansa kundi nagadula na iya sa paglaom or false hope nga magsagad kanimo iya ka aspirar nga maabot pa na kay way na gani hindi na pwede. No? Pero sa aton sinima kabombo mo niya gusto ko nga why niya sang hindi ta niya pag-impunan sang papolitika. No? Ang gwa ya sinadri karon nga ti kay why ka naging sang inughaboy sini iya nga why ka naka change magazine ka na galing nawadaan ka bala
Ti itudlo mo na lang to sa kung sino mo nga kontrata, ikaw na lang daw. Imo niya tong danan ni akon. Or kung sino man dira iya, ti siya niyaw, siya ti ang siya may balak, ti siya datiro para magkalaubos to kontra namon. Del? Di mo lang ibang botsyam kay ti naplastar man ang duha diri ka bahin para ti with Mayor Jerry Tranyas diretso ang prangkas ang alkalde ibang botsyam nga ti do hindi na gid may muan sang pamaagi ni apisar nga ti ibutang abi sulod pa sa supplemental budget hindi gid ni kuno makuan di kuno feasible enough kay base kuno pangitaan sang COA nga ti do sila ang problema balabang botsyam kung idayunon gid kag ipustro ni kung budget siguro may ara gid man budget ang syudad kung gustohon. Kung budget lang ang istoryahan, pwede gid na mahatagan man. Pero ti ang pamangkot tira, legal ayahan siyang obrahon, kag may basis ayahan ang city government mga ipustro ining pag-comply bisang 21 months nga deficit nga sweldo nga increase ng mga empleyado, regular employees sa bahin sang Iloilo City Hall. All right. Ini si Bombo Angel Pichilgertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Ti makaluluoy man karon ang aton siniiyang mga kabumbo ining pila ka bilog ning mga 2,000, sobra 2,000 ka mga regular employees. Although hindi magini sila tanan kaluluoy. Kay ti bato-bato sa langit ang maigo kuriit. Kay hindi man kalabanan pero may ara sa mga regular employees kay way magani na trabaho. Ang nagatrabaho dira iya kagang ginapatrabaho amo ining mga casual employee. Nga casual nagsulod sa city government. Dalaga o soltiro pa. Ang iban sila ganina nga pulang pero casual gyapon. Mga job hire. Hindi man tanan, hindi man kalabanan, pero may ara daya sa mga regular employee, nga time in, time out ang ilan sining ginabantayan. Iban gani, alas 3 pa lang, why na sila opisina? Di bla? Pero ti makabaton man sila gyapon sang salary increase umpisa sang Agosto pa. Sa aton sining mga kabumbo. Pero tiya mo to kuno. Why na ginto tsansa ang 21 months kay ti ang salary increase in no way sandig sa local government code, in no way salary increase or increases or adjustments shall in no case be made retroactive. Sandig iya sa section 325 sang Republic Act number 7160 Local Government Code, hindi niya pwede ma-retroactive. Amo nang hambal sa alkalde, tayo niya kung ipa-retroactive ni, dapat i-amend. Initi sinong makaduso, sini nga mag-amend, tingin tudlo naman sa kay Congresswoman Jam Barunda. Ugaling, kaya ang pamangkot sini Banwa, amo naman sini. Tinga awala gin patuman, nga awala gin patuman ang una nga trans sang salary standardization law sa aton sini nga mga kabumbo. Ti mahambalang kita nga wala sang pundo. Wala sang pundo pero ti kung lang taon ni mo kag sandig sa gindiga ni Mr. Durano, baliasin niya why manggani iya naglabot sa personnel services ceiling humalin sa tong tuig 2020 tubtob 2023.
Siya nang hire pa silaganisang bag-o sini nga mga empleyado. May mga infrastructure project pa. No? Kag may report pa iya nga surplus of 400 million sang tuig 2021. Oh. Yanong natabo to? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Basi ko na mo tong pinamakal sang mga bakuna. Pero do kalabanan sa bakuna to, dogin dunarman lang. No? May mga pinamakal man ta, pero do nagka-expire man lang to gani. Oh, tinga wala ma-implementar sang sadtong tsimpo, no? 21 months ago nga wala adto implementar sa aton sini nga mga tagpalamati. Sa aton sini karon iya nga mga kultura munang dako-dako sini iya nga mga palamangkutanon. Kay yadi paman kun tani ni sa mga empleyado, no, sa mga deserving sini nga empleyado iya nga matutuod nga nagatrabaho kag mapuslan, no? Sa aton sini iya nga gobyerno, no? Pero kung sa laguron man lang ati, bayda! Kalikiti, in fairness man sa mga nagatrabaho iya sang minatuod, no? Sa city government. Pero ti kung sa laguron man lang, tiyan mo na gani sa namba ko, bayda! Why ka man sang anong ganinang tawag? Konsuelo sila. Saka mo lang ilang sweldo. Ang nabantayan nila, ang lagtik lang sang lagtik lang sang alima sang relos. Hindi ganyan pag kung digital ila sini nga ginabantayan dira nga orasante ang pag liso-liso sang numero di blabong bumel. 27 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka Banwa. Dugang nga mga balita kang impormasyon diri sa Bumbuanay sa udto ang Department of Education Region 6 naka-record sang 1,218 ka mga eskwelahan nga nagkanselar sa ila sininga klase kagapon sininga adlaw bangod sa malain nga tiyempo. Balikan tayo ni matapos sa bilang kaimportante nga mga panumdumoras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 1 to 7, 2024. Ang September 6 among first Friday of the month. Ining ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in excessive mercy of my heart ngang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance, they shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa September 6. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa sininga weekend,
Mangin kabahin sa advanced celebrations ng Grandparents' Day, kaupod si Mr. Totong Villaruz, kagangiyang nga banda sa concert at the plaza. Grandparents' Day Edition, kicking off alas 6 sa gabi sa September 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela di Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. Sa Septyembre 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Since ang September 8 adlaw sang kafestahan sa Nativity of the Blessed Virgin Mother, pangayoon naton sa Ginoo. Through her intercession, nga tagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa aton kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon
mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna sa nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo, check naton si Bombo Marisol Binyas. May kantanan sa sining na-record sa Department of Education Regional Office 6 na nga masobra 1,000 ka mga eskwelahan ang nag-suspend sa ila sining klase kagapon sining adlaw bangod sa malaing nga tiyempo. I-check ta si Bombosol sa iya sining follow-up report kag subong man si RD Richard Osmeña sang LTFRB daw siya karon niyang naipito sa ginahingyo sa mga drivers nga kag operator sa pagbalik sang 5 ka tuig sini nga prangkisa kag pagpamatok sa compulsory consolidation. May kantanan sa gyapon sa sining public transport modernization program la. Sa aton sining nga mga kabumbo kag ihan nga mga security measures ning ginpreparar sang PRO 6 may kantanan sa pagsugod sang bare months. Ti hambal nila kon bare months na kuno ti damo na kuno sang kayuhan, damo na kuno ang kalabanan sa mga kabumbo naton. May mga unod na ang bulsa kay natapos ng ghost month mo ining Agosto. Check karon tanang karon with the Bombo Hana Andasa for the meantime check tanay si Bombo Marisol Binyas sa yaman sini iyang follow-up report. Kung kanat birit sa ti direkta ta kay Bombo Pauline sa sining statement karon sang regional director sang LTFRB nga daw kasubong iyang torn between two lovers. Torn between two lovers. Kinaipit ko mo. Sa sining ginahingyo sa mga driver kag operator nga ibalik ang 5 ka tuig nga prangkisa kag pagpamatok sa compulsory consolidation. Kay ginpadulungan ini siya sa mga drivers kag operators dito nagikan payas may Bacolod City para nga isumiter ang ila siniyang problema. Sige, i-check tanay. Unata, balikan ta si Bombosol. Ara na siya sa linya sa sining 100 or 1218 ka mga bulutuan na nagkansilar o nagsuspend sa ilang klase kagapon sining adlaw bangod sa malaing nga tiyempo. Sol, sa report, please come in. Yes, Bombo Cham, naka-record sang 1,218 gid ka mga eskwelahan
nagkanselarya sang ilang nga klase sang gapon nga adlaw bangod man sa malain nga tiyempo ining Department of Education Region 6. Sa interview naton kay Mr. Hernani Escolar Jr., ang spokesperson sang Department of Education diri sa may Region 6, iya gipahayag nga iya sa ila pinakalites nga data nga naka-record sila sang 1,218 ka mga eskwelahan nga nag-cancel sang ilang mga klase man bangod sa malain nga tiyempo under man ini sa proclaim o kung pag-declare sang ila sini nga mga local chief executives sa diin diri sa may bahin sang San Carlos City. 65 gid ka mga eskwelahan ang gin-suspend, 27 alin sa may Victoria City, sa may Antique may pinakadamo nga 504, sa bahin naman sang Negros Occidental naka-record sang 222 nga mga suspension sang klase, diri may Silay City 39, sa may bahin sang Bacolod 70, sa Bago City 14, sa may bahin diri sang Iloilo 190, sa may Iloilo City 66, sa may Guimaras Pulo, sa may La Carlota City isa lang gid, sa may bahin sang Himamaylan City pulo ka mga eskwelahan. Sa bahin sang Department of Education sa diin gid assess nila kung kamusta man ang posible halit abi sang isining malain nga tiyempo, ongoing pa no ang pag-communicate man sang mga katapo o kung ining ilang local point person sa bahin sang Disaster Risk Reduction Management Office nila nga makatudlo kung diin ining mga eskwelahan nga ginabaha bangod may mga ara man gid nga mga flood prone areas o kung ilabi na ining mga eskwelahan nga ginabaha gid kag sa bahin naman iya sang sining posible damage abi sa mabaskog nga hangin bangod man sa gindulot sang gapon nga malain nga tiyempo. By far Bombocham wala sila sang may na record pero ongoing date nila sang mga information nga posible may pagbag-o pagid sa data nga ginhatag subong sa aton sang Department of Education. Sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang aton ng interview kay Mr. Hernani Escolar Jr. Of 4 p.m. yesterday, September 2, mayara kita sang 1,218 ka mga public schools na nag-shift to alternative delivery mode because of the inclement weather nga ilan na batyagan sa ila sa areas. And most of these suspension were declared by their respective sining mga local chief executive. We are still waiting for the report coming from our Disaster Risk Reduction Management focal person, there is a regional office, kung naka-resume na ining 1,218 ka mga schools naton today. So we are waiting for the data, maybe around 11 to 12 noon, matapos na compile sa aton sining DRRM kung naka-resume giman ining mga schools nga ini. Kaya we are following the guidelines coming from our local chief executives kung pwede ba kita maka-resume na sang klase. Kaya we know that they can invoke the general welfare clause, especially sa aton nga kabataan, na good nga ma-ensure ang safety sang tanan, especially sa aton sining mga eskwelahan. Sir, may report ka mga nabatan, sir, nga may mga eskwelahan nga ginbaha di gapon, sir. Actually, in terms of baha, may mga schools man nga perennial problem nga ginabaha. So ginahulat nato ng report coming from DRRM or coming from our DRRM focal person sa atong mga schools. So i-consolidate na sa atong division kag iga-report na siya diri sa aton. And even though nga tiga report diri sa aton, but ang atong mga school heads, they are coordinating with their barangay, with their local government units, agud sini nga mabuligan sila in addressing this perennial problem sa pagbaha-baha. But on the other hand, in terms of damages, wala pa kita sa may na baton diri nga report nga may mga facilities ang Department of Education nga nagka-incur sang damage because of the heavy rains kag strong winds naton nga nabatyagan kahapon sining adlaw and also over the weekend. Sang ato nang interview kay Mr. Hernani Escolar Jr. Alright, isa sa mga ulikdan man nato na Bombosol ang pagkatrasal wala sang mga estudyante sa ila siniyang leksyon bangod sa sining pagsuspend man sang klase karon tagsa iya ka magmunog ang ulan. Roger, on that, Bombocham, ano pa ang mga local chief executive na mismo ang nagapangita o kung naga-initiate nga mag-cancelar sang klase, depende man ina sa advice sa ila sang pag-asa o kung mismo sa ila observation sa ila tagsa-tagsa. Pero namin ko may ara sang ginapreparar man nga mga contingency plan in kaso por kaso ngati
kulangon gid sang oras bala sa pangkabilugan ang mga estudyante ta sa pagtuon sa ila sining nga leksyon. May mga make-up classes. Kay yes. ekspektaron ta na kag antisiparon naton nga sa mga masunod pag ini may nadlaw, maka-experience man kita siguro gyapon sa pag maka-experience kita sa mamunog sining nga ulan kay ti ang bagyo, ang bagyo subungaw. Bagyo Inteng, letter E pa lang ta. Damo pa kita talakason kaya pa ni letter C mo. Roger, on that, Bombo Cham, actually may mga contingency plan naman sila, gahiwat sila flexible learning, kaangay man sa ginaobra nila kung malain ang tiyempo, especially kung mainit ang tiyempo, nga nagapatigayon sila sang sining mga online learnings, kagamuman ang paghatag sang mga modules online diri kag mga activities, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Angel or Bombo Marisol Binyas. Sus Maria Kaguse po. Anyway, sa aton sinimatag palamati, naibaluan ginaton nga mas labing mayo kung safe ang mga kabataan sa tiyempo iya nga daw hindi mayo ang panahon. No, sa tion nga hindi mayo ang tiyempo, no, mas labing mayo nga ti safe sila. Ugaling ang problema naman sini kay tagsa ka magmunog ang ulan, cancel ang klase, pagadason nga daw may klase, pagadason nga daw abi. Nagmunog naman ulan, makancel naman. So mayara sang makabig naton pag-utod-utod sang tiyempo nga kuntani na parte ni Sir sa pag-learn sa ila sini nga mga leksyon ng aton sini nga mga estudyante. Base kulangon sila bala sa tiyempo, no? Kay sa pagkabalo naton ang isa ka school year is equivalent na iya sa school hours man, no? Na compute na nangadaan sang taga Department of Education. Hindi lang kita iya specific kung pila ka hours na nga dapat makumplito sang isa iya ka estudyante sa isa ka school year. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiambal sang DepEd may mga contingency plan naman sila nga may mga modules, so on and so forth, no? Sa aton sini nga mga kabumbo nga ipadala or ihatag para iyang kumbaga pa makalagas sa mga na-miss out or posible ma-miss out nga leksyon kung pananglitan masami ang pagpatigayon sa pagsuspend or pagkanselar sa klase sa aton sini mga estudyante bangod sa malaing nga tiyempo. 52 minutos na kaligad sa takna nga launa. Check ko naman this time si Bombo Pauline Piliora kay galibog ang ulo ni Ardios Minya. Kay nagpadulong dito ang mga taga Bacolod, mga drivers, mga operators, agod hingyoon ang pagbalik sang 5 ka tuig sini nga prangkisa kag pagpamatok sa compulsory consolidation. Isa gyapon ni pipila pa ni sa mga do hindi kaya pabor sa sining public transport modernization programo. I-check ta ang follow-up report ni Bombo Pauline Piliora. Pao sa report, please come in. Bombo Cham nagpabutyag diri si Regional Director Richard Osmeña nga daw naipit man ini sa tunga nga may kaangtanan abi sa ginahingyo sang drivers kag operators nga pagbalik sa 5 ka tuig nga prangkisa kag pagpamatok sa compulsory consolidation sa mga kooperatiba. Sa interview sang Bombo Radio kay Regional Director Richard Osmeña sang LTFRB Region 6 nga narelay na niya sa Central Office ang resolution nga ginpasa sang local government unit sang Bacolod nga Resolution 694 kung sa diin amuning urgent renewal abi sa mga prangkisa
sa sining mga public utility jeepney kag subong man ining sa mga operator. Suno man siya nga wala pa ini matutukan gid kay may mga suspensions balas ang trabaho sa kon sa central office bangod kay nagbagyo man Bombocham apang gina-consider naman ini sang central office apang hindi lang makahatag si Regional Director Osmeña sang timeline which is amo ini ang ginahulat man sa mga operators kag drivers nga maplastar lang bala sa ila kung saan o gid ni ang kung saan o ini sila mahatagan abigid kung saan o mapatod gid ang kung saan o gid ni plastar sa ila kay hindi man nila gusto magpuli didto sa ila nga wala balas ang dala nga maayo nga balita hindi man ni pwede Bombocham suno kay Regional Director Osmeña nga selective areas lang ang parehas abi nga i-allowed sang central office diri ang Bacolod City kay may akon may resolution silang gimpasa hindi man ni pwede Bombocham kay kung i-follow sang central office ining resolution nga gimpasa dapat ma-effect man ni sa kabilgan nga pungsod da Pilipinas kag kabahin man diri ginpamangkot man naton kati mas stay sila kutob nga hasta San O bala Bombocham nga mahatag o kung maplastar ini sa mga operators kag drivers kung San O gid ini nga mabatian man ang ila nga ginahinyo para bala sa aton nga mga kabombo ipabati nato ang aton nangin interview kay Regional Director Richard Osmeña sang LTFRB Region 6. Literally about the resolution ang yung file sang sanggunian sa Bacolod, resolution number 694. This is asking that buligan ang ining aton affected sectors na those na wala naka-consolidate na gusto sila na mapa-restro liwat. So what I did was immediately I asked for a copy kay way pa kami subong agad yesterday lang kami nakabaton sa ning copy sa resolution. Yes, so what I did immediately ging send ko sa central office ang copy. Unfortunately, yesterday and today wala ubra sang NCR because gabagyo subong and it was already announced na no work sa NCR and sa Region 4A. But I was able to talk through Viber sa ining atong executive director and he assured me that he considers a board but it still has to be discussed by the board because this is not a easy resolution to be discussed upon kay kung ano i-agree sa board, this will have to be on a national basis. Okay, hindi man pwede selective lang, Bacolod lang or Iloilo. So kung ano gani ang decision sa board, it will buligan gini sa whole so hindi gini siya pwede insigida gid. So I hope they understand but okay man sila they're okay naman sila storyaan. They asked me if they can stay overnight. Okay, buligan ko man sila in terms of also providing them a little food okay, may mga upod man sila, may mga upod man mga bata but I ask that they just be a little patient because the board will look into it. Okay, wala di ko hatag og timeline because it is the decision will be made on a national level, hindi gid sa ako. If ako lang ang mag-decide, then I can give a timeline. But the only thing I can do is reiterate their request and send it to Central. My office is always open. The dialogue has been done. I already talked to them yesterday and they understand naman. So they asked me if pwede kami mo stay sa Gua. Of course you can. Wala problema. Nabatian sa aton mga kabombo si Regional Director Richard Osmeña sa LTFRB Region 6. Ang iyang lang sa kabahin sa mga operators balang Bombocham, ang suno man kay Ma'am Lilian Sembrano, ang President ng Kabakod Negros Transport Coalition, kag Panay Negros United Transport Coalition conveners nga ngati basi palang Bombocham ngati nga kung magbululigay ining mga lain-lain nga operators basi palang makalabot ini sa national nga office kag ini ang pamaagi man agud nga ma-renew ining o kon mahatagan sila ng 5 ka tuig nga prangkisa. All right.
kamay pa galing kita mo nang balyar di bla niya inti karon na bi kun aprubahan sa Bacolod. Mambal man tong iba niyang lugar to ti amon di aprubahin nyo man. Mas mayo pa isahon na lang sininila Bombo Pauline galing kiti paano ni sila magkaisa ni kay ang iban do ginagwanta lang man ang problema karon. May kantanan sa Public Transport Modernization Program ang iban siniya ti nadlok man nga magpiangak kay basi madulaan sila sang palangabuyan. Paano ni karon maduso ni kay ti ko parar mo na namian kag sada nagadisgusto sa Public Transport Modernization Program sa aton sini nga paglantaw inya sandig sa opinion kag sa paghimulso naton sa mga kabumbo naton ginudamo gi pagyasag yapon disgustado sa sining Public Transport Modernization na program labi pa karon sa mga kooperatiba damo kuspukos. Amo na gani Bombot Cham nga ti sunuman to sa ila bisan na maobra pa ning syudad sang Iloilo sang resolution man bisan ano pa kadamo ang resolution bali nga naghalin man sa naglaylain diri nga para sa Western Visayas ang Region 6 nga hindi man ni Japon basihan nga pasugtan ini sang national office kay ti hindi man pwede nga selective areas lang kundi dapat epektibo man ini sa bilog nga pungsod Pilipinas. All right. Si Bombo Pauline Timitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Pauline Piliora sa imo sining follow-up report. Telegenic gali si RD Usminiano. Kag maayo ang tingo gali. Tiara man lang gali. Ara malanggali arding gapa-interview ka, no? Kag ti ka nami, kag kabay pa mahangpan sa mga nagpadulong gidira nga mga driver kag operator. Ang bahin man niya sang LTFRB, no? Ngati mas maayo, mas labing maayo kung tingob sila kay hindi man ni nato niya pwede silang banwa nga pasugtan tang isa ka lugar tapos ang iban to yang lugar hindi. Kaya ang iban sini nga lugar banwa amo man sini ang ginabatsyag nila nga problema. Di bla? Pero ti sa subong niya siguro ang apresaron kuya Bumbumel bla mo kung ano nga nagpa-interview si RD, video interview, nakita ta ang hamis-hamis ya sini nga nawong kag Arde, do mo amo tabla piluka, no? Siguro mga magyan sang babasko ngangin, sos why giguro sa may makaukay sang buhok tanga duwa mo? Ara malang gali, sir, nga pa-interview ka. Ligan to, nag-surusunggod kimo ya kaga, di ka na magpa-interview sa Bumbo. Or basi sa naga-interview man? Si Bombo Pauline malanggali ang makapa-interview kay Arde. Sa aton sini makabukay santo anay Bombo Mel, why pa ma-hire si Bombo Pauline mo? Kagang do nagapalo up sinito do. Di na lang ko mag-tell Ay dito si Jumar, hindi si Jumar. Gakro kanto man to si Bombo Jumar pero ti ayway man sila nga duwan ni RD, ayway sila niya attorney Altura. No? Anyway, kabay pang mahangpan. Kag naintindihan sa mga operator, kag sa mga driver, kay ti amo na yamo kung may iduso, kamo ti dapat sa pangkabilugan, kay hindi na naton siling nga may isa-isa. Kuha naman ang punto ni RD sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, may balita pakita ko tani galing kay do alang-alang ni naton sini nga tsimpo tugyan naton sa iban sini Manus Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Kaon nga mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bago kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang.
Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhaytoy nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog,
pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Talan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose.
makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine and of course, welcome sa kahapon lamang program on a Tuesday. Today, kita tana ang silak ni Haring Adlaw. Although early morning, may mga ulan-ulan pa, but this time, mainit na ang aton nga ginabatsyag. Bangod sa aton panahon, nagasingkal na ang adlaw. And so we hope nga tuloy-tuloy na in all other parts of the country, mangin maayo na gid ang aton nga weather. Kumusta ka mo? Feelings check kita abi today. How do you feel? Are you happy? Are you sad? Well, one of the many ways para nga mangin happy kita is to focus kung ano ang mga blessings that we have. In short, ano ang mga may ara kita, mga blessings, mga gracias ang Ginoo sa aton. If we think of those things, definitely we're going to be happy. It's going to give us happiness. But if we think of those things that we lack, ano ang kulang sa aton, ano ang wala sa aton, surely we'd also feel very sad. So choose. Would you want to be happy? Would you want to be sad? Choose kung diin ikaw ma-focus. This afternoon, mga kabombo, syempre focus kita, no? Sa mga istorya nga ginpadala diri sa aton. And ang imong story dira, base kung tapos naman, pwede gindi na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon and then ipadala sa gihapon sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man madulong kung lapit lang kamo diri, no? Dili lang kamo sa syudad, dulong na lang and personally hand in ang inyong mga istorya. Thank you, Gid. Lola Amparing, another bunch of letters. Ato na button for today with matching pictures and also sa kay Nanay Del nga may pila naman ka mga letters para sa aton. Salamat, Gid. Alright, so sige, this afternoon, ari na ang aton nga pagbabati sa inyo sa aton nga ambahanon, our opening song, pambukas nga kalingawan for today from Romuel Hambre. Never change. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. I'm a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart. It left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah.
never change. 21 minutes after 2 o'clock. Ready na kuya? Yung magbasa sa mga istorya para sa inyo this afternoon. I hope kamo man nakaplastar na dira. So here we go with our first story. And this is from RJ, sang 2nd District. Dear Tita Regine. Una sa tanan, ginatamyaw ta kamo sa maayong adlaw, ilibinigid sa matag palamati, sang bombo. Pareho sang iban, Tita Regine, may araman ako sang istorya, kasaysayan, nga luyag man nga i-share. Last November 2007, nag-graduate ako high school. Sa kapigaduhon, wala ako kapadayon eskwela. Bale, nagbantay ako sa lola ko, tagunta nga si Mama A. Bale, na-stroke ni siya sang time nga nagabantay ako. Wala siya kabalo nga natumba ako kag nagbiring ang ulo ko. Ay tita, tawagan niyo lang gali ako sa liwat sa kay RJ sa 2nd District. So pagbiring sang ulo ko, gintago ko. Napilahan ka bulan, nagakadasma ako, permi lang ako nagakatumba. Sa laktod tita. Gin-admit ako sa isa ka public hospital. So, amo to nga nabalaan nga may brain tumor ako. Gusto sang doktor, operahan ako. Garing, naghambal si Mama A nga hindi siya magpasugot nga operahan ako. Sanggin pagwa ako, nagsarig kami sa manugbulong. Hasta nga naglala ako. Kada aga, nalawaan na ang mata ko. Ginasunod lang ni tatay kakuha ang lawa sa mata ko. Abi mo tita, ginadiaper lang ako, tapos ginagaid lang ako sa bangko. Hasta na lang dirian ay ang sulat ko, base inaayawan ka nakabasa sa sulat ko, palihog lang, hindi lang paglawaga ang pangalan ko, tawagan na lang ako sa kay RJ, sang 2nd District. RJ, salamat gid nga ikaw man nag-share sa imong istorya diri sa kahapon lamang program, the first timer ining si RJ diri sa KLP. RJ, 2007 pa ikaw nga na-diagnose nga may brain tumor. Kag sa grasya sang Dios, it's 2024 ha. Ara gihapon ikaw. Tani mo nami no, kung pisanan pagid sang imo pamilya, ang pagpangita bala sang paagi para nga mapabulong gid ikaw, ina bala nga may isa duha dira sa inyo nga magtutok nga magkadto sa mga ahensya sang gobyerno o kun sa mga tawo nga pwede gid ninyo no mapangayuan sang bulig para nga mapabulong ikaw. Kag kun tani nagapadayon lang ang imong pagpa-check up, kag kun may mga bulong man nga kinahanglan, kabay nga mabakal nyo ba no bisan paano sa grasya sang Ginoo. So, wala mo na mention diri kung kumusta ka na subong, kumusta na ang imong sitwasyon. So, base pwede mo man masupunan na ang imong istorya ha, kag kung paano bala ikaw nga gina-sustain sang Ginoo sa imong health condition. For sure, may maayo gid nga mga plano ang Ginoo para sa imo. That is why nga apisar sang imong sakit, ginatagaan ikaw gihapon niya sang malawig nga kabuhi. Isn't that a miracle? So kabay sa kada adlaw nga tanan ha, mapun-an sa pagpasalamat ang imong mga bibig, kagabay nga ginapabakod ikaw sang sini nga grasya sang pag-sustain sang Ginoo sa imo. And hope you will not give up subong man ang imong nga pamilya. I am looking forward, I'm sure, ang pinamanaton sa mga tagpalamati subong sa kasugpon sining imong istorya. Just continue ha to be positive in your outlook in life kag indi kagid madulaan sa paglaom nga mag-ayo ikaw. Kay samtang may paglaom, may kabuhi. Kag samtang may kabuhi, may paglaom. So salamat gid. RJ sang 2nd District. 25 minutos makalipas ang 2:00, magapanumbalik kita with another story diri lang sa kahapon lamang program.
Ukon A. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok sa 27 ang aton nga oras, and this time may ara naman nga i-share sa aton diri si Mia sang Bingawan. Nakaka-curious ang tigulo Bagong Yanggao. Bagong Yanggao ay sa ano? Pwede man, no? Ma-refer mo sa ginahambal nila aswang. Pwede man nga ang iban. Laga pa ni mag-o pa lang, like, bago lang kabalo magkapot cellphone, nagkakayanggaw sa cellphone. Ang ibaw nagkakayanggaw sa sugal. Sige, discoverihon ta, ha? As we go along, ano ining namin nga Bagong Yanggao? Dear Inday Regine. Mayong hapon sa tanan, bisan wala pa ako sa modo, kag wala pa ako maumpawan sa natabo sa akon mga kasapatan, nga daw hindi ko mahangpan kung ano ang nag-atake sa akon mga manok kag kuring, nga brutal nga ginpamatay. Sa gihapon, ini si Mia sang Bingawan, Iloilo. Amo ini Inday Regine ang natabo, may tatlo ako kakurungan, kurungan sang piso o kon brooder, kurungan sa Chinese chicken, kag kurungan sa nagapangitlog ko nga manok. Pagkaaga, pagbukas ko sang kurong ko, ang 5 ko ka piso ang wala na sang ulo, kasudlan kag atay, kag guba ang kurong. OMG. So makaligad ang 2 ka gabi, ang 3 ko tsaka ang 3 ko ka Chinese chicken, wala na sa kurong, kaguba man ang kurong. Mga balahibo na lang ang nabilin. Ang nabilin, ang 4 na lang ka nagaitlog ko nga manok. Ang ila kurong, steel matting, nagataas ini 6 feet. Ginsirahan ko gid ini sang maayo. Duha ang higot sang pertahan, lubid kag alambre. Sang aga, pagkadto ko sa kurungan, malino, ay inday, pagbukas ko sang pertahan, ara manok ko, wala na sang ulo kag kasudlan. Gawawaw ako, Inday Regine. Sagad ako kahibi kag singgit kung sino nagpatay sang manok ko. Hindi man manog,
Kay ang manog, isa lang siya nakanon niya. Ginatulon niya, sa kabilog nga manok. Naanad na ako sa manog. Kay ang manok namon sa Binggawan, permi na atake ka manog kag halo. Kung ilaga, hindi man kasarang, kay dalagko manok ko. Kag hindi man sila kasarang, magguba sang kurong. Kung ido, mataas man kurong ko, kag sarado ang puwertahan. Ang sa palibot namon, amuman. Sapwan nila manok nila, patay. Kag wala man ulo kag kasudlan. Bisan inugbula nga manok, patay man. Nadugangan paggid kasubo ko, kay nadula ang kuring ko nga si Easy Girl. Gawpod na siya sa akon kung magpamubod ako sang manok. Ginpangita ko inday, at tuman lang sa unhan sang kurungan sang manok ko, patay man. Sagad ako kahibi, kay brutal gid ang pagkapatay sang manok ko. Wala man dugo nga nagalinapta. Nangusisa ako kung ano nga sapat nag-atake sang manok ko. Istorya sa mga tupad balay. Ang suspetsyon nila, ang aswang nga bagong yanggaw. Ginapaupok lang sang bagong yanggaw sa manok kung wala kuno sila makaon nga tawo. Paborito kuno sang bagong yanggaw ang utok, dugo kag ang atay. Di man ako magpati. Nadumduman ko sa mga nagliligat nga mga binulan, ginbalita man dira sa Bombo Radyo nga ang mga pabo kag pato ubos man patay nga wala naman sang kasudlan. Pero wala at tumabalan kung ano nga sapat ang nag-atake. Ang lola mo inday kay Usi man, Usi Sera, may naistorya ako kung ano natabo sa mga pabo kag pato nga nagalamatay sa sakop sang banwa sang Haniway kag Badyangan. Pareho man sang pagkapatay sang akon mga manok. Istorya ni Maring sa akon, naginbantayan gid sa mga tawo kung ano ang nag-aatake sang ila kasapatan. Una nakitaan nila ang ido, ginlagas nila kay nagkadto sa talon, sagad nila lagas. Sang ulihi, wala na nila makita ang ido. Sa baylo, tawo ang ila nakitaan, kag nagpalagyo ini, kag wala na nila madakpan. Sa pihak naman nga barangay, nagronda naman ang mga tawo, nakita nila ang dako nga ido. Ginlagas nila, hasta nga nakasulod ang ido sa kurungan nga human sa steel matting kag indi na makagwa. Ginkurong nila ang ido. Sang ulihi, nahimo ini nga tawo, kag nagpakitluoy, nga buyan siya, kay indi na siya magliwat, kag mahuyan ang ila pamilya. Ang amo nga tawo gali, ang bagong yanggaw. Ina, istorya lang inday Regine, kag indi man ako magpati, kay kung kaduan mong amo nga lugar, itudlo kanila sa pihak naman nga barangay. Do si Maria labo balang ang istorya. Pareho ato balas ang istorya kung ako ring si Zaraga, ginpriso sang pulis sa pagpati nga aswang kay nagasaka sa mga balay kag magpangdumog sa mga kabataan. Ang mga kabataan ginhilanat. Kung gabi, ang mga pulis nagatinudloan nay kung sino mapakaon sang kuring kay sa likod nga daan nga bahin sang police station, medyo madulong kay ara sa puno sang dako nga akasya ang prisuhan sang kuring. 3 na kaadlaw ang kuring man gihapon. Tubtob nga may tigula nga babayi, udto adlaw gakudong sang patadyong kag nagkadto sa police station kag naghambal, ibalik nyo ang kuring ko. Ang tagiya sang kuring inday Regine, taga Dumanggas. Ginbalik sang pulis ang kuring sang tigulang. Pagkapatay sang manok ko kag kuring, nagmasakit man ako, inday Regine. Do hindi maintindihan kung gin-dengue ako o kung gin-COVID. Pero wala ako ubo. Gusto ko lang matulog kag magpahuway. Masadya tani, no? Kung may kasapatan, masadya tani kung may kasapatan ikaw, pero kung mapatay sila, sobra man kasubo. So, diri lang anay hasta, inday Regine, kay wala pa ako ka-move on. Kung aga, gabalik-balik pa ako sa kurungan ko, sa paglaom nga mabalik pa manok ko kag kuring.
Tuguti ako anay in the Regine nga mag-indirect dedication sa mga KLP lovers. Number 1. Sa kay Lolo Dencio, kabay nga lubos ka mag-ayos ang imong masakit kag madamo pa nga istorya para sa KLP. In the Regine, nakatigayon kami magbisita kay Lolo Dencio, tigin takdan sang extension ang blank ni Lolo Dencio para makapangihi. Nag-offer man si Jesus sa sang prayer para sa madasig nga pag-ayo ni Lolo Dencio. Pagkadto namon siling ni Lolo Dencio, sinoy na? Siling ko sa nagabantay kay Lolo Dencio nga, si Luning ini, ang nobya mo nga wala mo ginpakaslan. Ikaduha, sa mga KLP lovers, sa mga classmates ko sa KLP, Jesusa, Deo, Miss G, Joy, kag ex-princess, sulat pa more. Sa mga nature lovers, kag very poetic nga KLP writers, Nanay Del, student mom, kag Inbi, tour pa more. Sa kay Black Widow, senior citizen, ng Muning, Rico, Abraham, Lolo Jose, happy listening. So sa aton nga photo caption, ang una, bali amo ini ang kuring ko nga si Easy Girl. Kahibalo iya mag-TikTok. Aba, ahay, di patay na siya. May kinadtan sa liog, pero wala dugo. Ikaduha, makagwapa tani kay Easy Girl, no? Ikaduha, ang brutal nga pagpatay sang manok ko. Wala man dugo, dogin suyop ka vampira, wala ulo, kag wala man atay. Sa mga KLP listeners, base may pareho man kamo nga eksperyensya nga natabo sa kasapatan nyo, palihog padalaman kamo sa inyong istorya para masanagan man ako. Kay kaluluoy lang sini ang aswang nga bag-ong yanggaw kapasibangod. So salamat nga madamo in the Regine sa pagbasa, kabayo padayon ng pagbaha sa mga istorya para sa KLP. Sa gihapon, Mia, sang Bingawan, Iloilo. Ay, aba Mia, amo nigiling pinagdadaanan mo the last few days. Nako, nasubuan gid ako sa natabo sa imo nga kasapatan. Kag sa imo nga super, kagid no? Super kagid affected. Plus nagbatsyag pa ikaw, sando hindi man maintindihan nga sakit sa imo nga lawas, ti amo gid na siguro kay ti dugin dibdib mo gid, no? Ang pagkalamatay sang imong mga manok, ilabi na gid sang imo nga kuringas. I'm sure super love mo gid. And everything still remains a mystery. Kung sino o kung ano ang may kahimuan sini nga pagpamatay sa imong mga sapat. Ang aswang gid man bala nga bag-ong yanggaw o kung ano ay hanya sa isang sapat, no? So wala gid kita idea. Sang una bala no nga naglupok man ang ini nga hitabo dito ayon sa may Guimaras many years ago. Siling nila ang chupacabra kuno may kahimuan. Ti ambot ayhan subong may labot balagi hapon ang chupacabra. Chupacabra sapat ini siya kuno nga daw idu. So kabay no nga magaabot ang adlaw nga ti masanagan, mahatagan kasanagan, kagasolbaran ining tanan. Kito ka misteryoso gid dyan, no? Sa natabo sa mga sapat mo. Kag sa mga sapat man sang dira sa palibot ninyo makatilingala gid kag hindi maintindihan. Isa gid ja kadako nga misteryo. Sa imo nga bahin, Mia, tinguhay ilang nga magkalma. Kag hindi gid pag-iubos-ubos ang imo nga buot sa natabo sa imo kasapatan, iliminigid sa imo alaga nga kuring. Gusto mo another kuring? Well, as somebody who is always seeking justice and clarification, ikaw ina, sigurado ako no, nga hindi ka gid mag-untat sa imo kaugalingon nga investigasyon kag pagpangusisa. And who knows, base ikaw pa no, ang makahatag kasanagan sa tanan nga mga kaangay sini nga hitabo diri sa Western Visayas. Kag base through sa KLP pa kag masulbar ang ini nga misteryo, pinaagi of course sa imo nga pag-share. If ever. So halong-halong lang. Mia sang Bingawan, salamat gid. 40 minutes after 2 o'clock, let's have another story sa pagpanubalik sang KLP sa gihapon. Kaupo dinyo, si Tita Regine. 1946. Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig.
magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas.
Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. With this story from Inbi, sa probinsya sang Iloilo, dear Tita Regine. Kumusta na kamo dira, mga katapos ng Bombo Radio Philippines? Labi na gid sa imo tita, sa mga fellow active listeners ko, mga letter senders and lovers of KLP, maayong hapon. Para sa akon palangga nga mga retirees nga permi lang nagapungko, paghuna-huna, pagbatsyag sa nagaparanakit nga lawas. Karon nga hapon lingawon ko kamo sang inagyan ni Nanay R kag Tatay S sang pagkadula sang ilabugtong kag palangga nga anak nga si Dodong. Daw mapatay sila sa dako nga kabalaka nga waay na makapanaog sa barko si Dodong sa sulod sa 2 ka tuig nga halos kada 6 ka bulan nagabakasyon siya. Nagsigi sila pangamuyo sa aton mahal nga Dios nga unta pahibaloon sila ni San Miguel Arcangel kundi ina si Dodong Subong. Nagsimba sila kag tapos misa. Nag-istorya sila sa pari, parti sa ila problema nga nagaluhod kag nagahiribion. Gin-bless sila ni Padre, kag laygayan, nga padayuno nanda ang anda nga pangamuyo, hugot sa kasing-kasing. Kag i-istorya gid sa Ginoo di nga problema. 3 ka beses sila nagakontak kay Lord sa isa ka adlaw, paagi sa ila pangamuyo. Milagro. Waay malimahi ka bulan, kag nag-abot si Dodong. Nalipong si Nanay R sa sobrang kalipay sa edako nga pagtuo nga buhi pa si Dodong. Ginhakos siya ni Dodong. Gintustos ni Tatay S kay ginbuligan man sa mga kasilingan. Ginmassage, ginpanghaplastan kay ginpainom sa lukewarm water. Hasta nagbalik ang iya pangalibutan. Dayon si Dodong naghambal, salamat gid Ginoo, si Nanay naumpawan. After 3 days, nga maayo na ang pamatyag ni Nanay R. Nagpasalamat sila sa aton Ginoo. Nagpamisa pasalamat kag nagbonding ang pamilya. Na-stranded gali ang ila barko sa isa ka pulo dito sa South America. From God's promises to you, when you're lonely, it is said that the Lord is my shepherd. I have everything I need. He lets me rest in fields of green grass and leads me to quiet pools of fresh water. He gives me new strength. He guides me in the right paths, as He had promised. Even if I go through the deepest darkness, I will not be afraid, Lord, for You are with me. Your shepherd's rod and staff protect me. You prepare a banquet for me where all my enemies can see me. You welcome me as an honored guest and fill my cup to the brim. I know that Your goodness and love will be with me all my life.
and your house will be my home as long as I live. Psalm 23. I look to the Lord for help at all times, and He rescues me from danger. Turn to me, Lord, and be merciful to me, because I am lonely and weak. Relieve me of my worries and save me from all my troubles. Consider my distress and suffering and forgive all my sins. See how many enemies I have. See how much they hate me. Protect me and save me. Keep me from defeat. I come to you for safety. May my goodness and honesty preserve me, because I trust in you. Psalm 25, verses 15 to 21. God is love, and whoever lives in love lives in union with God, and God lives in union with him. Love is made perfect in us in order that we may have courage on the judgment day, and we will have it because our life in this world is the same as Christ's. There is no fear in love. Perfect love drives out all fear. So then, love has not been made perfect in anyone who is afraid, because fear has to do with punishment. John chapter 4, verses 16 to 18. Amo di ang aton permi manami nga huna-hunaon. Yang aton mahal nga Diyos, why nagapabaya sa aton, especially in times of distress and loneliness. He always comes upon our call and answers our needs. Siya ang aton provider, kag bread giver. Iya ginbuwis ang iya kinabuhi tungod sa iya, hindi matungkad nga pagmahal, pagpalangga sa aton. God is love, and love is God. Hence, the four strong letters that form the word L-O-V-E, love, which overflows in our heart, makes us happy in this wonderful world where we enjoy life with our fellow human beings with peace, understanding, and abundant food for our survival. Amo dia ang maatag naton nga nabatyagan, nakita kag naobserbahan sa aton nga pang-adlaw-adlaw nga pangginawi. Sa isa ka udto, tapos ako panyaga, when I opened our daily bread, I read The Measure of Love. The story natabo ini sa tong October 2, 1954, sang si First Lieutenant James O. Conway was taking off from Boston Logan Airport, flying a plane that carried a load of ammunitions. When his plane became airborne, he suddenly lost power over Boston's Bay. In an instant, si Conway nagpangatubang sang brutal choice. Eject from the plane and save his own life, or crash the plane into the bay, causing his own death. If he ejected, however, the plane would crash into an East Boston neighborhood nga kung sa diin may madamo sa mga pamalay kag mga pamilya. Amazingly, Conway chose to crash the plane into the bay, giving his life for the lives of others. In John chapter 15, verse 13, Jesus said, "Greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friends." The willingness to make the ultimate sacrifice to protect others shows a heart that cares more about the needs of others than the needs of self. May isa ka tawo naghambal that the measure of love is what one is willing to give up for it. God the Father loved so much that He gave up His Son. Christ loved us so much that He gave up His life, even taking our sins on Himself and dying in our place. The measure of God's love for you is great. Have you accepted His love personally? Bill Crowder, according to Bill Crowder, okay. So when Jesus gave His life for me, enduring all the agony upon the cross of Calvary, He showed the love of God from spur. So nothing speaks more clearly of God's love than the cross of Christ. Amo gidaya ang aton pamalandungon samtang kita nagakabuhi.
kundo ano kita kapalangga sang aton mahal nga Dios. Ang ginlarawan sa ato ni Conway, isa ka halimbawa nga ginpasulabi na nga masalbar ang mga pasahero sang sa iya kaugalingon. But who knows then, if he asked God to save all of them, waay imposible sa gahom sa aton mahal nga Dios. Kabay patita, ang aton mahal nga Dios magaubay permi sa imong mga buluhaton sa adlaw nga tanan. More power sa KLP nga makalingaw gid kag makawiwili. Always keep safe sa imo kag sa imong mga family. Sincerely yours, Inbi, sang Iloilo Province. NB, thank you so much, Gid. Mabalanta, Gid, no? May maturity ka na sa imong spiritual growth. And we're so happy nga gina-share mo ini sa amon, diri sa kahapon lamang program. You have so many stories nga gina-share diri, nga mapulutan, no? Sa mga maayo, Gid, nga mga ehemplo, damo ang mga inspirasyon, kag mga motivations, kag kapisan sa imo, nga mangita, no? Mag-research sang imo, mangita sa imong mga resources kag mag-research mga istorya nga ginapang recall mo. Ang iba na toy man sa imo, sa family mo, ang iba na toy sa mga friends mo, ang iba na toy sa mga tao nga at one point in your life, no, you came across with. Well, thank you so much, Kid, and just continue sharing beautiful stories diri sa kahapon lamang program. Thank you sa imo in B sa Iloilo Province. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization. Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa aton winner nga si Black Widows ng Pavia last week. Kadto ka diri ha sa Sabado, Saturday, September 7 before 2 p.m. pa-Xerox ka sa imo nga IDs or sa imo nga ID 2 copies. Alright? Mag-interview ako sa imo. Mga kabombo, nagahulat na si Tuyang Ermitanya after sang KLP, magasunod man sa iya ang Provincial Jail kagang Dear Diary. Mga programa, mga dramas sa hapon nga inyo ginakalingawan diri sa Bombo Radio Iloilo. Magapanumbalik ako sa inyo tomorrow sa inyong mga istorya dira. Remind lang ko paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gid nga masulat ang inyong mga istorya and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I'll be back with you again tomorrow. So see you. Thank you very much. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.